Buya kegimo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono. Buya kegimo nainde aso twanchira ko bari yogiritangani kwegure nyumba mwago emambie. Nsoko bwa kiro mwancho muligari incheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM gyo kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana gose kerese serikali gose kubwatira serikali asomo secretary general asokiri na kugikiria serikali ngichwera kwani gorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini ngoira ni mahega kego umuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko onye kubwatira iboryo obosemia gusekero kende gyonsiguro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose turikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umuguse. Majengatara gaiketa oni ya nyamira na lena shauri sangwe ngaro moijana umozu batera mabwari Muligari bwa Nsoko TV oyo no moroberio bwo kongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira litukurie iki guchakera chinsa 10 cyamagoroba wikenseyemo ya butuko tugwakorire imirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero ya ubwo yandagita sekerugo orambulete merondo kunyagusibero ngori nari ase screen ne chingero chikoleto na mwanambuka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo songengo to amereria bakaliya omoto yakabwatwa bakaliya omoto yakabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa omwancho muligari bwa Nsoko TV ngetaseni Nsoko TV nibwatira sengenche yao kokoletera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurimo yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyarre ko bakawateka atabwati gwanchiro bonda bwansi korwa bunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarige Steven Embonde korwa county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana y'amagiye ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili jeni gongoro perpetual machine na nyora netro bini ya Nsoko TV oboroso bomogusi mwancho muligaria bwa Nsoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikori bya orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisako au akene rure nche Clinton ndigi gwetera seketa seni kiago gya Nsoko TV kochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali aroberi go chiakonekiwa ase sector yechisemi kuregase obugatagati bo mocho Nairobi abego chi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya elioko ligia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi magega ya television ya Nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria
bono na bokonyori bagari ya bene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyake busani turikere gose twakresimi gwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Mwancho muligereri Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyara kwabaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki. Mwancho muligereri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare kwa batoko genda ase bali chinse mo chire isiko yagusi sichinse mabuna ichana kuru Mwancho muligereri elitonyara kwa batoko wa umugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nene mono ntonyare kwa batoko so asichinse mo Childoret no mugusi ora asichinse mo Childoret nera nyara kwa koigwewa. Mwancho muligereri ntonyare kwa batoko genda ase bali barasa masamba una chinse mo Chiamulo aliaso mugusi yale emuletie tonyare kwa batoko ireke gusioro no mugusi anyara kwa koigwewa asenjera enkeranu chinse mo Chia Mombasa ntonyare kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyare kwa gakoigwewa asenjera enkeranu aiga omwancho muligereri asegeta seni ya Soko TV no gotochi kwa batoko kora eke igikorugia ito tonyare kwa batoko kora asenjera bwenerete. Mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino Mwancho muligereri tonyare kwa batoko korareria okorari kwa nyagosira asenjera bwenerete. Ensoko TV oboroso bw'omugusi. ebagote bango yogose komo elio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segete seni kia usigete gen Ensoko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantali ya yoka nonyora matera noena masabo noborori ntonyare koba tokurwa ayankira lituko liye sabato liya bande bagote banga Jumamos abande bate banga Saturday chinsa 12 chamambia uweka chinsa ibere tomocha gekora nchomulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni Eye Ensoko TV oboroso bw'omugusi omurubuli kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu Birejya kirendere tkolyalero ngotebyanga abaswati nabo bakwaga chenka annonce sore onye koromo swati tkolyalero lire WCW
na boigo chinga kingotebianga onye koro muswatiri tukuria rero ngotebianga soka rio giria gurigwekane megeta seni gitu gya Soko TV tugukwarira nebera somo bya Soko bwakire tunyare tugusanga tunyare tugusemania na boigo tunyare tukumanyira muna gutamba segeta seni gitu tugutebanga nakyo egeta seni na mbeye moge gwanchira ibno muswati ayibno mogaka ayibno omoiseke ga gubuno mumra kwenda nerio giriago kwenda nebirengero bya gutonyara tugusanga tunyara tukumanyania asegeta seni gitu na boigo chinga kema mbine yiga tugutebanga ekero kwigurerio geri asinyomba yago okumanyanga emeroberi yago yeritwe ya jakire chinga kiboigo maitenga abo kiwa asiskuru au bagendete kuyarigania bachaka amatemo abo yeritwe ya rero na ibuno mubule manchito muri ya togotebe chinga kibune chigani chinga chiriganiri kwene kyabuna omwana gwikiranira asiskuru iri nyarika guchaka amatemo asinshya bene nabigo bnegeta singia Soko TV togoteba butambenga ntokoganeretie amaya asomwana go anyarika gukora amatemo asinshya ya bene kwene manchito muri mambi abono no turaso mtandao Facebook muna Soko TV nabaga YouTube na Soko TV tunyare tugusanga tunyare tukumanyenya emambi abono ngomono legendete kwene kiwa alabuchkwene kiwa na yabiriga kwene kiwa kurodi tukurigoro nabegoli tukuria rero hiterende na ndemo murobiri na Soko bwakire oncho muri tongo mo church na ayo kwere ninga itongo noga ya ndo sia soberete esemambi abono manyetenga bono rende emburanigo yabirige gutwa ubutuko bugima togotebanga ni goyo ngo kiri chiseme cha Nairobi chiri chisemo cha Kajiado na mono inenchire ya moyo koro kinganya sawo nyale ko bagagura chitangi chiaye asibi abana baya babeke burunge banyale ko bagosagara na ko bono bachakire ko bagukina dagerere ense seliro benyale ko bagukina chinsemo chito chiagusi nimanyetenga ni gegendete gotulito ko lyale rumwanchu muri gitaliki 29 mutinyi 10 na umwaka bw'ikiri 2025 asichinse mechi chia umucho Nairobi azina tawasi gotogote bingumurubili Soko bwakire uchakire na ninyegenete bali bale chise chinsemo chia Tanzania semambi yabono otokole Dar es Salaam otokole chinsemo chia Dodoma otokole chinsemo chia Shinyanga nimanyetaba gusiba itombaroro nimanyete bali bagura twakire simi wanago kwanira semambi yabono nimanyetaba Tanzania bigaba begete bono umulingisi bagendete gwakachikura eli banyare ko bakoranga itukili abangina mungina osengo nyarare ko bagago chorudayana Tanzania lero nalibale obocholi eselitukulia lero Mama Samia Suluhu onyarta ko baga kwire kirogo weterogo kwako uyo kabiru murai wense yu John Pombe Magufuli litukulia lero bona lyachikuri chikura diriga etuchi oburai wetera lichikuri ense yunga onyomurai wense osirire mokonyi bumurai onyara ko baga kwire libageli lakini nende aselitukulia lero nimanyetenga aba Tanzania niko baikire sebitu abagendete kuyarigania anene mono banyara ko bakora bacholi gati yamangana ali togendera kurigiria semambi abono kurende senchirilie ubikiranu nagatabiringa igaiganka niko togonyara ko batokoranga mbara bibali banyara ko bakoleta maunchulilio kwagacha ense ito na mono buna kwegure basubati niko batutigera litukulia Jumatatu tichirimo itukukira montabu atomoroso na kwebolinge ikinga kiego chaka bakaganya litukulia Jumaine likaera lirie ikitwa ebangire yabere buronge bakamanya gocha lero bagatebanga lero Women Crush Women Wednesday moteba Women Crush Wednesday okay Women Crush Women Wednesday Tigament WHGB sasa ulibono litukulia ense ya Tanzania ngwakere chikura nande expectation nyingi buna naigwete bagote bari asomtandao buna naigwete asomtandao bagote banga ni mama nchini nga chitekera ngora abaswati bakora igonga tigebe Women Crush Wednesday tako yesalia tigebe Women Crush Wednesday ikiagara litukone lito na ndento kanyete torolenga mama na siku ya leo na Rivani moteli kurwa asesema ya Tanzania watabanga mama leo demokrasia inafanya kazi lile kinende njindati kwa sawa yobwambate semambi abantu mwanchu muri na gatabiringa nabo konyara ko bagasoa somurubili bwe Soko bwakire na namono baiga no tukumanyikire gento kilikegende tekokoreka ase chinsemo ebe no kurwa sichinsebe cha mucho Nairobi ebe no muchugusi abwesto bwate county cheto Kisii na Nyamira bali kibaito nigo baroro na namono mwanchu muri gile semambi abantu togote bingimbura gende tegutu igorona batete mogole ndego runga rain check tukaligire lyasini ine kini gatoka lendenga mangana manga twengire asorera bago tutebyenye yature abantu nga kibabukire na namono buna kwe Diana eragateba lero nali abana bagukora amatemo graduates gukora bale bachake koragaya aba form 4 batigale
abana ba grade 6 bagukora rituko ria lero Igonga ni nyuwete goro bare goteba nga esabu na andu mate order bagukora nero lino twaringira umwari mwega order bagukora matemu gichenjeti igoro nari bakorete esabu rituko litangani baigurite umuyega bwo kokora matemu ni gesongo boro rende boro nuruchenga chinga kichiri cyugukora matemu bono chikire bali una ba grade 6 bono rero ngocha bale bagenda kabachikoberoro bana baito mu basago chaki academic fires murakora school netigarete nonya nigaiga ni school agarato ikaransa twanyara kabatogo somania senchira yo wikero nande buna nagatebiri goto bwatia sesemeli ya YouTube kunyara kabaga kogenda oro wa subscribe gara wa subscribe kwanyoranga link nirabwe ebwate umuroberio yoito astole live esemambi yabono nabakwenda sesemo ya Facebook na aronyare ko bagoto follow gara wato follow onyorenga link nirabwe to bigete tole live na ayi boguli link yo nyara ko ibeka sechi group chiriole iliyo nyara ko bagokorekana nga senchira ya bene kwa nyara ko bagokoreta obokonya sukwa gachigita seni yake goseki murumunte Yensoko TV. Nanto tebangane kemurumunte boigo kyomugsi nabigo omwanjito muligera na njitikana gotebyanga abasaboro kiwa bali baguchukora matemo abo grade 6 watebana grade 9 omaita bada masomo nagenderete nande na bayibuli boigo ekero bali kagali bono abana bachirika barura sabalimu naba iboli barabiri bakoboli gwanga banyale bakulinda abana babo igono ikera bana bagochaka tigabe boli na baroba bayiroko bako kulinga bono nkokobera bana babuye kaini mbali bali kichwa ngumu yego bidi mo discipline jetini kwa nga discipline abwate chimba tero chingi kiagara bono chisabu nchire kagali abana bose basikire mbali bagutumia maliyogo yogotindia ayibuno muri buli mwanjito muligelia hendo mwanogo ekiagara mambi no muganiti naye mambi nakuganiti igonga kaba gukora amatemu abo mbaganiti amaya kurinde bakaba gochaka na bayigo batware chimbu chingiya mbaba baguchandaga ukorinde mwanjito muligere bayigo gotebienga asomtanda ito Facebook not live na Nsoko TV YouTube not live na Nsoko TV na bakogenda gutuma ujumbe yago ose oruwakarwaga se namba itu studio 078 mana kabere 6 mana gatano na 39 namba yo moyo 078 mana kabere 6 mana gatano na 39 namba yo moyo namba itu studio no kwenyora se screen yago gago sago nabayigo asesimi yao na namba ya itere kwanyara ko gusanga ibirengero byago nabayigo togote butaminga egetasengete yo gwanchira kwanyara kwena na iriyogiri yago nabayigo litsukuria rero WCW Women Crash Wednesday litsukuria basubati umajito muligereria nabago kwanya abantu bago gago batebinga voka so ime umurobire Nsoko bwakire ando baganeri litsukolia ando chino sentela sene ko ndigere lakini ngoma tainga it's WCW litsukolia abasubati rero litsukolia bagakeria chieteri kabe kwa Monday ando koranga nini mugo chakirituko ntwe toko basira biyamono mwanchu muligereri nchechi campaign cyo gatebanga litukeli rikuru sendi WCW na anchira nirera kini gento kiabene gotebye semambi yabono itukuria tichigatatu ni gorirange korali itukuria ijuma eli abantu abange twanchete nagatebinga bone gechuri ke ikend gichakire kororekana tuko ikabono Jumatano tuwabagire ikigati mambi bono ligo ikaramisi gechuri gyonsi ya Friday kororekana gyonsi itukuria ijuma kwebira batebanga senchira wikira ni bonega gego ikalitukuria ijuma yaba rahisi sana korora Jumatatu tulikora ijuma buna nagatebi ibuna butambo konde bitirikora lakini watere rero Wednesday ngororere Friday igechuri limanyete litukulia rero una Diana agatebiri mwancho muligerie namba ito ya studio nigere 0788666663 nchirero ninje mbwatete namba ya studio ngoligere chimese chigo choro Diana ala sensemo ya Facebook na nemona asenseme yodi namba ya studio naboko nyara kabago kobeke simu yago landscape kira kwa yebekire landscape onyara kabago toroseli clip ya uchi second 30 nyara kabago kwenyora abasubati abuna igure bakare ko tebuli tukulia rego somo subati kwenyura tukulia rero na nemona tonyara kabatoko genda bosio asenchire wikana nemona gotatebia soberete unatogo tebo tambe clip kiao gichi second 30 ngebasage gutwara obotutuka nubonde bonsi nindoche ase namba ya studio Diana mambi yabono nindoche gaiga good morning Diana na Innocent Kiran Dennis eke musolibwe susu agoteba nigali chinse mochiana kuru 6 Salam Club goika soba gachuba asa agoteba nigagendete kuligiria Nsoko na agoteba Nsoko neye mumbi yamono Kiran Dennis nabo igo nindoche gaiga oyo mukuru kunga
Stella nigari chinsemo chia Aboke Jones Stella nigari chinsemo chia Nyakiburuni agotebia Jones Yaboke nabo igagoteba na Diana ase enchira yo wikerenu mbekira abana bane nino chinguru chiane kaki chiwi kachinga kichiri chia ungolia mareko ntatebie umugakuri bwo kungolia mareko ga lakini nabo nkora mukonya keigo matebinga ateba abana bane nino chinguru chiane Gagiteba abana bane ni michinguru chiane kuno batera we kanisa nje kole na amanyete ngabana bane ni chinguru chiane Jumapili okubugi tugokoro muroberia kebatia kubugi innocent mete tingotero kubia lakini hote wanga ki abana bane ni michinguru chiane tindo itingenda ligo wakabali kagari mbuya gusabire nyuma ndichinga kumutamo bana tokante dadi utulete mkate dadi ufanye nini yaro na batebiga na inu no muri skabon yaro mungi yekere ngoko timeswa gurustia simambia wadu bwacho muligereri aigare Soko TV murubende Soko bwakire togendete kuligeria bali bagendete goswaso murubiri Diana Rango bali asensemelia ya Facebook ndo che Dennis Botange Elijah awotebanga kwa Kuwait City pamoja emambiengia guchia tata Elijah Nyandago na mama Abigail kurwa kia mirega na bantu bonse baibacho emambiengia na bego Clemento bara awotebanga watching from Jordan in Israel County tuko pamoja hadi tamati. Asante sana mbarikiwa Dennis kukupaya gotebanga kurwa Tasha wanderetinga taritesia ebo nigabidi mbe omokusika mirie kurwa Tasha lakini wono igani wende gusi amatangalia amatangalia amukonyete pito watching oyo onyorete mubasukano wibara Nyambera pole sana kumete Dennis kukupaye konye no ale mu Kigo Nairobi igo igachita se chisemo chiricha gusia matanga lakini Dennis kukupaye togotebanga pole asoko musirio yomino nabego linet mokogoti bobira tebanga morning kurotawala mihango watching live nabego Jessica Mura en Soko bwakire awotebanga she's following asante sana Jessica nabego Dominic Irera awotebanga en Soko bwakire bya kurwa bonyakera bomokora omonene otobokiribia nabego Clementio bado outeba watching from Jordan in Israel County tuko pamoja hadi tamati doche chikuna utuma uchigoro inasenda wangu konya kurwa senseme yotogendera usanga no mwanchi omulire nindo chegaiga lameki omaliwa otebera kurukwe bluetooth kurwa chinsemo chia marani bochi agoteba akondani mbuyamono Christopher Tandi morning watching live from Burangi Kenyambi with my wife Lydia Kirbo abana Sheila Matiangi Muranga Mikae mama Mungina naboiga oteba tata Muranga pamoja hadi tamati mbiyamono Christopher Tandi ganya rekoba gotebanga abasae na abantaba namunyareko bamutiga chimbwa chimbe aso mtandao nigonyegenete niga asoire asebi chilito begete togotebanga litukulia lero nigo tochikukwana nabasae abasaba nigo bali aso mtandao bande bali asichiskuru na nabaraibeji university anene mono yasema bia bono tutete kumanyanga gesa kwikikia bonga kikegenda tegegurunga the online tribe ngagerete no anyara kwa akogenda sensemeyo onyara kwa gakurusia engane yu nako yekwanira asenchire wikera numwanchu muligereri natwagotebiri nigo togendete kuligereria ali agendete gukorekana sima bia bono na mono togotebinga anyokore asumtandao nigo togendete kubwatia asenchire wikera nindo chegaiga Diana una wateba chikuminyoka lakini togendete guchibwatie na torore nindo che Dominic Irere gatebe Soko bwakiribya bunyakira bumukoro monene otubo agatebanga gwakira monene biyamono otubo kiri Clement bado auteba watching igali chinsemo jia Jordan in Israel country tuko pamoja aditamati Clement inga kyumo lembole asenseyo nindo chega nyabotome the comedian ataba good morning from Nyamira County naroche oyo nanti nyabutobe nanti ito nante betinga no ale sechisemecho chia Nyamira County na around ye nigako ruwa Nairobi oso abo gusi
urugusi ona Devin Baghdad aligiretie mugakoya na achaga igagatebanga bonus na ira ni nyumba. Nice to see you my people, mbiya mono asema mbiya bono togendete kubwati na koranga para ibali bagendete gutuma ujumbe aba asema mbiya bono. Dennis Botange kurwa chinsemo chia ko Wait City pamoja emambingia gochia Tata Elijah Nyandago na mama Abigail kurwa chinsemo chia kia Mirega na abantu bonsi bayibacho emambia engi abantu bayibacho mwaganiriwe mambingia na Dennis Botange Elijah. Nindo chegaiga musulbwe suno alega iga azagatebanga soko bwakire soko ne yamokera Dennis eke musulbwe su kuruchinse muchena kuru City Salams Club goika sobo gachuba asagateba watching live oborosobu mugusimbu yamono Linet mukogoti bubiero agateba nigali chinse muche utawala agateba watching live asema mbiyabono na umonchu muligelingo gatebinga agendera gotobwatia ase emambia bono nyaraka bagotutumira kerengera likiago tonyaraka batokora na namono batogonyaraka togotebinga ngaki bantu babokire Indo chega iga nara nero nyariko batume message yaye agateba good morning Diana na Innocent ke nande actually nande grande Dennis wechira sensemo ya SMS nande nabagendete gukora buya century yubikira nagatebiringa number 8 studio ni 0788666663 nabegondo che asensemo ya nsemo yo mtandao batebegesio neregesio ya sosera Jackson Nsare kurwa sosera bwakire ebuyapi buyamono sana Dennis Bera otebanga kurwa bomali babura burambo keboye watching live na bigo mwana Fago Dominic ndege kurwa magenche mesogwa niko ndani na Soko TV magenche Innocent ngagitinga abantu bamagenche naro ngakire simya gantebinga egetasiri yitu gya Soko TV nige wigwikira no asinchira yabene igabantu bamagenche gali nande nabakwaniri nabigo mote y'abanafunzi balinga nabaganiri amayali tukeri lya rero nabigo chinga kichiri manjito mulira ndagetenda arakoira asiringa nali litko rero tutagitingebe ntagete goto iroro yabo bede comedian ukwanire nteki yagaiga yekubwata ninga nali litko agateba nitawaletea zawadi kubwa sana chebi yangu na vinganchete yabo tobego goike airport yekuru kwa Machakos country bus yontebi goike airport yekuru kwa alia afya center tebi goike airport yeli tobwata maite chigali chinse chigo cha kurugusi bus station Odeon ntunto libwati bus station chine chi airport chonse chikoleta chigali ngese bade chine chi airport afya center ni chi airport boro na ngayo gocha ni chigali boro ya henche na gali chigali chikurugusi ni chinde yango tenganji Innocent tukondio na china gali Nairobi inyange kero manchu muligereli akale goikaga iga ne nyange bamura Diana toira selingana limwa muliri tukulia manjito muligeria kango genda selingana limwamu tigana ninko nyulingana bakongenda gutumira ujumbe yago asina maite studio 078 marakabere 6 magatano na 3 namba yo moyo asumtana ito Facebook noto live na Soko TV na bago YouTube noto na Soko TV na mutumoro wakarwago na bage kerengerero kyago twanyara tugusanga nelingana lya rero lingana lituli mwamuli gotebanga onyoma mo chabereta kolenta limocho lya gatatu onye ama mochabereta kolento burunge temara ndigo kora limocho lya gatatu nelingana litulitko lya rero mwanchu muligereli Diana gatebanga onyama mochabereta kolento burunge liro litema gokora limocho lya gatatu manchu muligereli nchetinda manyangi Diana lengerati lakini nende ngane mwemunere yonye koroche mamo chabere tara nyara kabaga kore to burunge tema kora lingana lya amini limocho lya gatatu nabuko nyara kabaga gogototebinga ninki clip ikiboniga kobe kukira so mtandao ito nabuko nyara kabaga kurwe comment inse yaye ni maetenga big boy kebatiga okebeka aseseme ito ya Facebook ujara kabaga gototebinga ninki minute nindo chega igo musulibwe gusuwako bolinga aya Diana enyange pia aya gaki alafu nindo chega igo yokuruko musulibwe gusuna ndagateba ere nama ete airport kurunganya Makima airport miyabono Makima ne karo wana kwenda na kuruli yoka ganda uchimata alia saka ganda uchi ine airport ya rore kurunganya Makima airport ndande maitinya mira gari nere koro Konate airport rorio Konate airport tegetenga
Jack and Jill mumanyete Jack and Jill enyombe liya bekwa gwere ndege tabaki agirine cha gwasuri kumata antu bari bamanyeta aribu na yarenge igo kera yarusi worobo no mutume guci Jack and Jill tako manyoro ine airport ndero Bartholomew mumanya otaba Innocent na Diana good morning oyo mumanyi na Ziporo ye igagoteba igakubukia aba bachake lituko sagata machoka nyamweya we ramani promise ya nyabwabu na umuchokoro onyanchoka kia katamu umusolibwege susu na boy igagoteba asema mbia bono orenge weekly voteba toecha etunywe buna bono mambia soko bwa kirimbia mono orenge chae ngochere na andi na bonta getunywe chae ga renda maschani ina ruteta mentally goli igega nindoche daktari Rajab Kienyeji ataba good morning bia mono daktari ase enchira yo wikiranu asoko nyara kaba wataba igo clip geto gerege tuabe kagari kibwatelinga na limwe mwiri tukolia rero ase Diana wataba nga onye kwararia mamochabire taranyara kaba kole tuburonge lolitemeli mocholia gatatu chitindamanya na intu AI elibweli yabwate intu akorato elibwiyo arato community igorona motebeti aranga 200 intanyole tirero ngirani agantebinga oikanda iraniria amaswa AI nere gatebire otebire rindi rabonga nyito manjito moligeria nyore bese unit kolia rero igonga Innocent neba komaite lichibwerio ninje ngutangana okoteba lichibu bia kirimo mwanchu muri tata kwando mutimo kumusini tokwera tonyara kubato kumanyia amayebu nagendete korekana ase binyoro bitu biagusi muchio Nairobi no muamate iskali ndoje Tanzania Shinyanga mulolongo ni mrefu kazi ugaibuni. Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuraria bokwenyoria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lyabene liyokuraria asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788666662. Ine nogane
noganetie betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyubokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumia asigari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Onye kubwateri ibolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugu tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu na limo asumucho munene o Nairobi. Ensoko TV oboroso w'omuguse obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ugoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia amaruna amaryogo yogotindi amosariri wano yaikireke wango guikarwarigo kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge yakonywa amaryogo yogotindi na amaru abasari eryo twabaretaga Betami twabarwari erinde obogima bwabo bwirane gochaso obogima obwe asamange twakirisimi ase namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichi buri gukora kingatare icyobutindo. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi nuganetie byome bitingu bitari kuboneka na kokota bwango ebyoma bikomenya asege kegetambe na gokobo korali bya asemermo yao company ya Davis and Shotleaf nero munyangongo asika kimyaka 52 asobonia bwebyoma ao byobyo bwekerengo kyayigoro aseriguririya nigo bakonia chimota chipambu chiamache ekyogushalira ebimeri amache chigenerator chisolar panel amone chimashine chyogokenura amache nkwagacha bari swimming pool na kugisibya nkoni bara malyogo yogokenura amache asumo cyobosongo Davis and Shotleaf nigo bagutuka samaga cha Stage Plaza ayaligirenetie negetesenya kanege Kigali asamange wakirisimi ase namba 0708623645
gose 0711 079840 gose 0711 079324. Eye Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Majito Margeriana nene chinga kichito gendete uko manyeri gendete kwenekiwa kura county kura se county ya Nairobi kuikira county ya Kisii county ya Nyamira twaterete utameni ngo tuguchaka kura nyumba mwago tumena kwenda semyo rwito chiabese nawe go county kolino manchito Margeriana mangetu batu kunya tugusanga naye mambia bono chinga kichito gendete uko manyeri gendete kwenekiwa kura se county ya Kisii ne county ya Nyamira tuguchaka bene niga gati yabamenyi bense mu yebungi abo basi besokiriye na gusaba bwa matombo yacinga kiba barule birengero byabo nagotebya abantu gotiga siasa chibyama ikorende abantu banyare wancana na kolenta magendo ime county ya Kisii majito mulgero robotu waliganetiwe no musakito wikiri forenge twaturabanyora senchira bene tonyare togoswa mutwe bono ekero siasa chebyama chigendete kubeta inse bosibo kuyaregania asabo cholyo bonero bo mwaka 2025 bere bono nigo kubolwa kwa ruwe gotia asaba na siasa bonsi kwanchira no bonge bwe byama na gwetanga kurwa soko mochania asenga ncho mwana siasa tari asekiama kelia bande bagane tiabeo itangane to kurairaniryo mwaka raira udinga mbya mono alende tete na ndakarwaniriro bosibo bwo kukwana na endo bosibo bwa multi partyism ya kero muntu rera bwate freedom yo gochoinie chama ya yaro jegana rabwente ko baroro na ende ndutagete ko tebanga kiro muntu gago kinie party ya asoko nye kwanera teribobe bachori timo itonde koro muntu tigariyo bwambi bwa ngora toriyo bwambi asobororo tokora magenderero bago kwana Nensoko TV mu basorero igamenye bense mu yebunge yabo basi anene kigima bali bamanyete asomo choitumbe basabire kiro murayi atigwe abe asekia makiliare ikiagere katiba ya Kenya nigo iko banchira koba ne byame binge egere muna nje bono nde party yana na bongo tebanga ki togende busyo nabwate obusibule bwo go deciding echama nkobera nereye igo muna bono murayi uto arati ukwana echama ya NODM tigakonye kwana muna konye kwana onye nondo le odie uda ko tebanga nje nuda ndese egema ge president habero rakwana byekegima mancha ko bero ngonyora abantu ngani Kenya at least ka atali party emira tsore serikali nigo bono basabire ebyame bingi binyaka biko bwata na sobonge ero siasa chibosibori bwo byama chiragendera goko ngam muna bono umweshimiwa Raila arendete broad based bakabwatana no mu president Ruto ndoroje amatunda nabo igo nigo babasabira bagusibonsi betangana mangana yo kurigereria byama ekera bakoroba chole kurende barigereria mirimo ne kisere ekyo abarayi babwate gotia asaba na inchi ekerenge kenene regardless of chipati most of people no in Kisii County ndundul college mangana chipati mono egento takete we want leadership onya simba la tunagendere tenyoru bwate gasingia ndulkura mubima ngana odiem ndoko mubimera eto kurigerie gasi agokora nonya nabo nigo babasabira abarayi bonsi wetanga kurwa sogo taigwana asechinkwana anene kigima asamatanga abwasa matuka bwango iga barorekanire bakorwana amatanga y'omuntu goikasi kuna abantu bonsi amatanga y'omuntu kumuntu kuna akure usugwa akure tigatu yasike amangana ya matanga tigatuenda twarira na ntwabugoria irongori nkego twarwa matanga ntoko genda bosari ni twachikwa abantu bari bakwirira pore nawe igo na boy gonto kurwana segende yonse abantu bakwenda matanga taliye segi bagucha otakeiro genda matanga ore womborese na bari barororo okure oruo inkwane gikira jo ngitakeri tibe limited toko cho ikege tia ka to waka chikura tuoge tokole totera kiregendo wayatogirie matanga yamo ayabete asenseme yanyosia enseme yebunge nyari bari chache county ya Kisii abo ase nyagosira meri nyachaye arenge kwenigwa bono asabate berubuna obotore buno bwene gatigwaroro bwene takwene kigwa asiciense machionsi imense ya Kenya nganango gatia matanga arenga matwere
siasa yarenge nyinge amatanga arenga matwero abo tutake tumufano muno uri obete abantu bagochona ande bacho siasa bacho bonsi abo barata kabamye kandi batanga njenya lebe ngorukia magete nane nachire kurero uyo basi atanga ari mbyaerete twanya bakire ngambyaerete no batoere ruo bono nigera bebuya ekera baraibonsi baranchira ne byame binge na gutika gweta na chinkwana asengenche byama asamatanga ekiana nake yekogera baruana inkolipoteria Ensoko TV kurogaiga asomo jitumbe ensemu ya bunge ya Bubasie county ya Kisii eretariane Wycliffe Orenge ya kigimo mwancho muligereria mulikito Wycliffe Orenge kurwase county ya Kisii togoso ase county ya Nyamira mulikito Steven Nyarikembu nigagotatebenga mwana siasa wa Maselieta Isaac ateba niganyariko bakakugania umugusi ya chichamo ilianyariko bakakubwaterana na namono koranga banyariko babakumusira umuske Dr. Fred Matiang'i keragendete kuralia eganga yaye yukurigia uburayi bwense ya Kenya. Isaac nigayatebiraya ekera arenge n'umuske Fred Matiang'i na namono kanyariko bakakuburi umugusi anyariko bakagocha asubwa. Ekerewo mugusi yagendrete gotiria matimo na kwimukia nguba iri okorwane segi nigesegeto yagendere kubekwa asubye bwo mugusi go chamo na kumusira Dr. Fred Matiang'i aseganga yo kurigo burayi bwense asamariete igonkurukwa Isaac Atebe umuske Isaac Atebe marita uyuboretie kero kyubunge hime ya North Mogrango nigesokiri tukeri morioka mega yetara yabo go cyakango kacharamogi munenjere ya moyo gosaba koboko kwegwa negesaku kyabamenyi abamenyete hasenge guye nyanja ya Victoria isabali ya Fredo Kengu Matiang'i bachiete nabagaka abanene kuruga na bebwate ngiche nene ikiagera obuna bwo korokyo bwanchani guchichi kabira chinde dalio turanyolenga ntubwate kubwatsiwa kuruchinsemo chonse igo egintiki nabakibwate meaning no na Matiang'i birengererie byabegete ngatigabe kumugusi yamu togende no mugusi abangina nabagaka nabasaye Gen-Z tukaenda 20 amupaka barayi baitu babira benginchu ositule igone injaro getinga nere obwate chinguru chokobeka umugusi amo paka inatokonya kwendesa bali ya kuchusyo Atebe oyure bosio aserombe yo moske Dr. Fred Matiang'i nigerero bya borororo asogosira Matiang'i asekeria kweranga ekiromo gusiare bosio nigo amagendra kwenekiwa gochorogongo rwa gusi munyure obo mubwito twarogetie emyaka ya etire wetira umuske Honorable Simon Nyachai ekere serikali aminyoka lakini tekeretio ubu president lakini ekere serikali yara osuwa yo mwaka uyu 2003 mwarojo mugusi unatua konyegete chi minister to nyolete gusia becharengi angenye na lia magendera rekanete na toliriri buya na lie pale ye kurua ngoina road chemo city yaje tokoera konyo ya kwamiriga magonga bosio bo bachori oboke bwichiwodi chekerenyo nyansiongo na Nyamaiya nigateba tebirenga omo mugusi nigo borache kwene kiwana kweorokia ekero abakichukura barachi gosira barwanderia abagosira Dr. Fred Matiang'i omo bwatworokirie ngagatore amo alitokonyore bintu alitoko negotiate mutare gwanja umugusi ibo negatobe amo ninchereye togochukobamo ositogo chukorokererwa nichi by election ichire isatu Nyamira asakuru kunyansiongo asakuru kwa Ekerenyo na asakuru kwa Nyamaiya toise kobo buya tubwatisie echama yomugusi around ye ere friendly gochose Matiang'i nkworo kitore kurubone iganga ntori serious yo kuburia uburayi bwenseyi ase siasa aje bunge ya North Mogrango nigateba tebirenga asomwa ko 2027 na chigote na asekiro ikyo bunge abambintu tindarunka nonye nigoroiga muisonde na unarenge kerenyabu na unarenge konge na utwabutete nabantu bamintu iko paka saa 3 ya butuku karuoro tukunye kusema ninga naki ese yetu tukuyisukia na inda abantu baitu nakibagukina igo osobwenge tindaruga na onde na indi ningenderete kubwatira nabantu baitu unatuligirete ku 2027
usituroche tukuchwende tukuchincho burai obono bororo. Steven Nyariki Mbunde, Soko TV North, Mogranke County ya Nyamira. Majito maligeria tugutigana na roboto rukuru se county Nyamira na tutigata se county yo ni gomokonyi wo commission division ya Kimera Daniel Nyangweso abeteka gukorege karon naba runde chipigipigi asibabete bagukwanira igori yo gutinyo bolendi aschinseme icho nabayigo chinsemo chiria chitana ine chinseme icho chia Kimera. Majito maligeria ni gababete bagukwanira egati ya mwanara konya abana bodaboda nabayigo tunyororo roboto rwa century bene tonyare tukwimanya nabayigo gusuka mutwe. Asenkwana yaye umugambi Geoffrey Mukaya nigabaene kiribuna nachi gusangana abana bodaboda abo asengane nde yonsi baraga ni kubwatana na nere. Kukiwa kuna jambo lolote ambalo linawakera na mahali ambao mnaumizwa katika mambo ya usalama ama katika mambo yote ya biashara yenu, ofisi zetu ziko wazi, karibia kwa ofisi zetu muongee tusaidiane. Komenta nayo nigo ababuliri abana bodaboda abo babwaterane ase byonsi bagokora na ende betange kurwasa mariogo yogotindia nabo igo basika abana besukuru. Mambo ya uhalifu tuachane nao. Usalama inaanza na wewe mwenyewe. Tusaidiane tuendeshe biashara zetu. Tafadhali tusaidiane katika mambo ya kuingia vijana wetu kuingia katika mambo ya miandarati na mambo ya watoto wa shule. Gakorokia omogokoye omunyakero gobwa abana bodaboda county Nyamira Bernard Orindo nigabulira abana bodaboda abo babwaterane abwasagikeire bororo bali batagete ko babagana. Manga nebwate association eyibono iga babwenete kobekerwe besa yabo neba nabanyasiasa bonsi bibatagete ko konya abana bodaboda azimanga tigabamanya association tubwate ya manga neyemo ekorokunga Manga bodaboda leaders and owners association na abantu bali bakwananga mbabwate byombe byabo none bigibigi mbamadiko andi tafadhali igonko basororanga umuntu mwamo amatemo none kalimo ikira stage mwamo de karakango none rutacho kako gendi ochiaria mwamo na kumanya muntu oyo no monye ne bigibigi eko ya dogo twara bigibigi otamatiko gendi igogo ikemanya kananga egento keroro otobwate Nyamira County bodaboda leaders and owners association igoge ndikira ko kupieke kene bridge ya renge twagetambuka korendo mweli obwege ikarekyo baikeranira ya buno mukonyi bo mu commission division ya Kimera Daniel Nyangweso akoerera. We requested the team to ensure that we have one united bodaboda sector team within Manga and Kimera. We've also asked the bodaboda to help us join hands in the fight of the illicit brew and drug substances. The team has also given assurance to us that they support the sub-county team in relation to manning the security and also fighting the illicit brew and drug substances that are found or that are passing through the sub-county. The bodaboda team has also confirmed to us that they will also support us during this holiday time to ensure that our pupils and students who are in long vacation holiday both agreed that we are coming to join one team to ensure that we safely handle the security within Manga and Kimera division together with the bodaboda sector. Abara yabo ba bodaboda na barubo barurengana yabo. Na inche ngoro kujochi nyangao. Abantu baitongo nyawo cheki kubarase barase stage. Intukere stage yeri tuwarose tivuna Manga Sub-County Riders and Owners Association. Ntoye manyete. No ndo rata kyo chakorosi stage ya etigaro sia sakorosi guchi. Ibagasabe aegwe. Ase intue. Igotore one and we are united. Na ase toko chinto manyete. Intundo manyete kara ya itobuna Manga. Ntoye manyete korku orange. Ayonyo kubwata mabati ando tate korosi. Ebine bitino tagete. Origi asa gochi ko yabekera chipikipiki chao. Asama leta mamanyi Daniel. Echema ya Manga ward. Nzega ndalawa teba na bodaboda wetu bo piba Nyamira County aba Manga Sub County aba mborabu chika Sub County to Chonspe chingo ndinjire zene weta na around ya bakabera abara ikuruma gaga mbato konye dige ndona kemo lakini boniga bago dade wa jale burno monde nkondi gwero ka BK jasa marieta angoro Wilson nyaundi kurwo musocho abana aba minto asengenjo yo gwerigeria omondo gakubuire jikura anjira nanga kwabwiru naendo temenga giende asama lieta ngoro kwa Dominic Sabuni nyoro mwana gwe suguru yana motingire abana batogeka babere rusere bamagoirana lieta ngoro ema bitange tugusaba masikani aba boda nabo igo nuyu nondi wensi oraleto mugurukana boda kurusiko
twasabire gakia twa masikani ekiombeke kia bodaboda niko bagendete kweroberia elio kwene kiabuna ase emeroberio yabo nkogenderere boikeranu ekero yagenderete twensitiga basire ase tokonyara. Vincent Monda, Ensoko TV. Uya kegima roboti ruwa Vincent Monda kuruwa se county ya Nyamira tukwirana ime ye county ya Kisii mulikito Caroline Mausani gatatebinga batami bechisegi cyo mwaka bwe kiri bubere na isano na ibere niko bona besokire inse yo mwabuli okurunga Western Caucus na gusaba umura intenenera bwe kiamagia ODM musike Oburu Odinga anyale kubwatia muswada urenge busibwe bunge namono asumuske Raila Amolo Odinga konyacha kire ko barwanira banyare ko bakonyora banyare ko bakoegwa enibo na namono yokonyara ko ba yekwirania amage mabo maega yokonyora umuchando w'ikikura cy'umwaka bwe kiri bubere nesa noberekera abatamye banyare ko bakoselwa kuruwa sembe gondo yabo anabande bagasiria enibo yabo na kiri bagoteba abande niko batigire tuchingo machintindi. Asenkwana yaye umugambi Geoffrey Mukaya nigabaene kiribuna nachi gusangana abana bodaboda abu asengane nde yonsi baraga ni kubwatana nere. Kukiwa kuna jambo lolote ambalo linawakera na mahali ambao mnaumizwa katika mambo ya usalama ama katika mambo yote ya biashara yenu, ofisi zetu ziko wazi, karibia kwa ofisi zetu muongee tusaidiane. Komenta nayo nigo ababuliri abana bodaboda abu babwaterane ase byonsi bagokora na ende betange kurwa samariogo yogotindia nabo igo basika abana besukuru. Mambo ya uhalifu tuachane nao. Usalama inaanza na wewe mwenyewe. Tusaidiane tuendeleze biashara zetu. Tafadhali tusaidiane katika mambo ya kuingia vijana wetu kuingia katika mambo ya miandarati na mambo ya watoto wa shule. Gakorokia omogokoye omunyakero gobwa abana bodaboda county Nyamira Bernard Orindo nigabulira abana bodaboda abo babwaterane abwasagikeire bororo bali batagete ko babagana. Manga nebwate association eyibono iga babwenete kobekerwe besa yabo neba nabanyasiasa bonsi bibatagete kokonya abana bodaboda azimanga tiga bamanya association tubwate ya manga neyemo ekorokunga Manga Bodaboda Leaders and Owners Association na abantu bali bakwana ngamba bwate byombe byabo none bigibigi mbamadi kandi tafadhali igonko basoranga umuntu mwamo amatemo none kalimo igira stage mwamo de karakango none rutajo kako gandi ochiaria mwamo na komanya umuntu oyo no monye ne bigibigi eko ya dogo twara bigibigi otamati ko gandi igogo ikemanya kananga egento keroro otobwate Nyamira County Bodaboda Leaders and Owners Association igoge ndigira ko PK kene bridge ya renge twagetambuka korendo mweli obwege ikarekyo bayikiranira yabu no mukonyi bo mu commissioner division ya Kemera Daniel Nyangweso akoerera. We requested the team batami bechisegi cyo mwaka we kiri bubere na isano na ibere nigo besokiri na kumusaba umugabana we county ya Kisii Musike Paul Simbarati abakonye kwikirania ibirero byabo go cyesomora ibwense Dr. William Samoei Ruto abega ko babwatokera kibesa cyabo. Ya ije kurubona ke karwa ringi Mombasa riri na ibongotie bintu bito watebanga abantu aba IDP ase agenda jiri 10 ebali namba isano bagwanete bakanwe na ende namba isane ari na roche ngabono ngwakano tulikera nya twamyo girekere kona na ende ngori chairman ya implementation committee ya parliament keranja imongotie bintu kari mheshimiwa William Samoei Ruto our president akanja kabisaini wono ndugo ne tuko kana ndika nganduka nyeti kangabone gatwate ngakimambi chaka kole kwere na otherwise egento mate kyagarete onyo mheshimiwa William Ruto itabire ngabono abaziro nabo tebara n'kinga cyabo baro aseme jinye nyomba cy'abantu abana bagende skuru na baro abanando abande mtu bwata abana basomete ositubasomete bono iga mheshimiwa Samoei William Ruto kamura nchero abantu banyanza Western Caucus yabaite parliament bagatote processes bakaiguchi bakancherunga bono tikambale liche bakwaguchibesa enale gosaba Oburu Odinga gekwaire libageri ochakera achende yo asenje konyenero ya chiremesa yo minte president yete ya Kenya muchake ko yakora muna yatakire kokorekana abantu baito bagoke nande bamenya magimama ya ngana na batamia bunigo batoresire buna nyagusira Raila Amolo Odinga nigo konyora basukumeire ngane yunse yo moroberio 10 points agenda abwasege tarigi ya 5 na limo gegoteba buna abatami bechisegi babe bakonyora engerie yabo korende gwikarero tibanya konyora chibese chyo abantu bamintu bachandikire Raila namanyete konyoro chakire genteke asage ikire tugosaba mugako Oburu akibwatera ororo atabukia badiri banyore ya tugwira ni mugambi ito Simbarati ngambi yamono asinge njago tubwatisha magana yonsi bakubwatera no coordinator ito batokonye tonyore yaki ito nabagusi ngore mwakorete gasingiya mukamobeke kerugekyo no gosaba waito muna
abatami bechisegi no kwarenga ase Raila nande konya Raila otobekire ase map yogochwakano otobekire namba isanemo ase agenda chiri komia ruete abona ale gotebia oyo minto Simbarati oyo ore gavana twanchete Kisii County gavana yaito ebwate keroge kenene ase party ya ODM deputy party leader naye ase watu rusiri no maete ngato ikiransiri na asa mwana ya batami paka mwato bekira ase mabweyo nabona ale kugosaba mune gavana ya Kisii County tochikorara ase ngenjo naye torara paka abantu baito banyorire chibesa koro ase serikali ogokere obuya gwatokoreire muna abantu bawo be county ya Kisii na Nyanza yonse ngima na Western na asabire nga epati yeto kere andrete ko strong nande naye mune gavana yeto obe strong otubwateli gente kase konyegia tigaire na assassinini ogekoreri morioka bono mumanyine na president yeto buya korange meremeyo etaboke what's your Oburu Odinga mukore gasiye abantu bawo ba IDP bagokera ubuya gwabakoreire mbi byitombire nga twarerira sama tukamatambe twabwatirie genteke kyaba tami watu 728 mpaka bono mpaka yanyarekanire ekero omuisimiwa Raila Amolo Odinga okire korara ototigeire litangeri gati bono twasabire oyo minto Simbarati abwatisi Oburu Odinga amone president yetu ya Kenya mutabo kiritangeria se nambe isanemo batigerete ligara motokonye twabwatiria abantu abaita abange basiririe magima batana konyora haki yabo bono gaki bari twatigaire kamoranje tokonye eligere turusi abana bisona niga batami abo bechisegi cyo mwaka chiri bubere na isano na ibere bamusabiro mugavana bwe county ya Kisii Muske Paul Simba anya kwa kwaterana no muteneri bwe kyama kya ODM Oburu Odinga oyure mu muromo abanyagosira Raila Amolo Odinga eribane kyebuna nkomeke libarebirero omurai bwense Muske Dr William Samoei Ruto erikwene kyebuna nko babale bakwenyorera engeria yabo korwanya kwe ebunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii elietariane Mausa Caroline Manjito Marieria totigarete ase county ya Kisii maiga yomo basikono mobiwe kwene kiwase ritko ya igoro se para ikorwa muchiyo keroka uchia ichone nigobono mo DCPP kwe county yo aso kire na goteba buna abantu basirete amagimabo nigo bali batano ese abamenyi bechinseme chibesokire na gusabe serikali ye county kwene kyabona ko babikirire kibubya separe yo bunenjira ye moyo gochigo koro mu cyando bwe basokano ogendete kwene kiwase chinseme cyo Manjito Marieria tunyoro roboti urasenchi yabene tunyare tukwemanya na gusuka mutwe ase umorogoba bweritskore igoro nigo mubasokano mube onegetigwe ase para ya masimba keroka abo ase gari yabugoretie murases yabutogete chibreak na gosiria oboroso koirera gotuma abantu batato abo barenge ase stage ya keroka eyuere mbarabare nenyagitari ya Bucha Rivalol Hospital abamenyi ba umuchio okeroka ujogotoka ime ya wodi ya Ituni ebunge ya Nyaribari Masaba nigo banyarire koerera buna nigo egari yo yanyatse ko bage gosiria oboroso chinsa 12 chamargoba ritukore igoro abanyanza ko bage gutuma abantu batato abo bari abarundi ya chipikipiki barenge kwerigeria igokwana na egeteseni ya Ensoko TV abamenyi abo nigo barwa ogosaba ucha ase serikali ye county ya Kisii yekobwatrana no mbunge Nyaribari Masaba ucha kobeka chipambu korwa Ichuni goikakeroka echontira chekoba chigokanya SPD ye chigari amone chipigipigi gocha gokeania emibasokano emenge inchenge tonale goteba kera nyuma batara rosie furayo be baguchikorosi tiga kere tobekere chipambu gochakera iri topu gochienjere kogenda St James babeke chipambu echipaka ali ma St James egere gali koruma simba mwino nyangoso bachaka gutache break ko se break nero batambuke pambu egocha goikaga igenjere goturumboka goikana bako ibubuna kweli break teyo onyege kange
bone bagocha gutwabokera gaige turumbuko purekite yo sunywa sakora ki asagochi ngoro ku Josephat lakini bali bamaita malieta ndengoro kwa Embombakta bono nago tebe serikali yaito gagitororege turumbuko gichuni turumbuka chipambu chiri anserikali chuni bogeka muntu teste kera gurukuru nyangoso o teste ligali gocha umanyana ki epuregnero go steyo o wekere gali angali. That's for a fact. Togo sabanga pale yegeligere rwebe kuno ane chipamps agano nero togo tumeka ntwanje chipamps ntwa bagendia lakini asengenjo yogo kukwa bere ga okonge togo saba chinjere chinde chirigwe mbadala ene chiragere to reduce the accidents iga igo barure ogosaba gochia ase county ya Kisii gochia korosia epara ya kanyimbo goika metamayo abo ese abantu abange bari bakwenda chisabari chiare baracheko bagotumeka eryo bachego keania emebasokano kurwa ase egetirimbuko gya ichuni goika keroka togo sabe para ya ichuni metamayo epara nerere igorere rafroad epare yenyare komurorwa ebekwe ram karabe kirwe ram chigari chiri chinene chibwato mosigo chitari konyara getirumbuko gichuni kietu are diversion yaenda yasoka metamayo gwetera ase chiro ye chiombe igora ari goeta nyabyemba igoro goeta epare yebekwe ram chigari chiri chibwato mosigo morito chiaeta ororo chiasoka metamayo chienda Nairobi nyaribo ate kitime na simbarati chigari chonsi bichigorurogoroga chibwate mesigo chietrentire kwanda nyabyemba chitirimboke chigende asakoro gukwerende kakara gaiga chibreak chinyinge chikobura asa malieta engoro ku Lawrence Nyambega mbumbumbu omwana boda boda keroka gucha engo teba nande ngo irorera abantu baito bakure gasaidi kake kene bakure serikali ye county ne ye serikali kuu kaki mtusikilize kilio chetu tumelia kwa miaka mingi tualelie se miaka menge Mote menjire ndio nsitoro seli kwefura ofo egonjokana na abantu bagweta kando ne chigari kando ekyagara chigari chikorwa chitingo gete chiararira abantu baito Oma OCPD Omasaba North Sub County oyonyarite goikerana ase omubasokano uyo niganyara goteba buna nigo abantu batano basirete amagimabo abo asanyara kurwa ogosaba gocha asa barundia chipigipigi amo na barundia chigari na baria bagotara na magoro gocha koba maiso ekero bagutumika epara nonyana kerekeiga embure nyingi egasaine koene kigwa ase ense yaito ngo reporteria egetesenie keiga kia Ensoko TV nchenkoro kwa Sophie Oigara Mbia kegimo mulikito Sofia Oigara sorbotiuru ananamona sogo kwanera igoro yoburendi bwe ebara na namono ngakitugonyara kabato gutumika chibara maega yumubasokano umubego korekana se chinseme chakeroka nako igure mbumbumu agatebanga nigo bono basabire serikali na ribari baroro banyara ko babakorra biri bikonyara ko babigo korekana asenchira bwikirano tutigarite ime county ya Kisii gekwara bukeroka ni gebugate county ya Nyamira na county ya Kisii gorarwanera baruru bibe lakini ndende chinga kechi cyabone gento togatebanga gututuma magombo gochia asichia matechiri chia sireti abancho babo na bali bagendete konyora uburwali maga yokonyora chingoma chintindi basokano unigolete gesunte asoro gongorwa usi ime ye county ya Kisii nigobono abantu bane babekirubiara bali bakari gukagirwa ko bonkona yokoba abawakili na nemono nigo banyari ko bagotoka bakari bugate meuli na kirige gotebekananga nigo bakari kubeka chiseyi ase chiform gete chikwananu na konyara ko bagosaba chibese kurwa asabantu bakurigie gasi kurwa county ya Kisii mwencho murigereri tigatonyororo botiru asenchira yobekirano. This morning we were called from the Kisii County Public Service Board. There have been complaints since the board advertised various positions that are supposed to be filled by the Kisii County government, and there are complaints that there are people who are hanging around the board offices who are masquerading as advocates, who are misleading members of the public, and that we are also having cyber offices that are within that region, within the board offices, who have stamps, advocate stamps. They are certifying documents, they are commissioning EACC documents without being advocates. And so we put our house in order and we moved there swiftly. We were assisted by the Kisii police station. We were given 2 officers. We got to the place, we got to a cyber. We sent one of the people who wanted to get services. They went to that place. They were given cyber services, and then they were asked whether they would wish to get advocate services at the cyber.
They were assisted by that person who was serving at the counter of the cyber. Their documents were stamped, their documents were commissioned, and it's at that point that we came in and we found them in the process of executing duties that are for advocates when they are not advocates. Today we managed to arrest 3 of them. We, together with the stamps they were using, we did call the advocates that their stamps were being used, and they confirmed to us that they don't know such individuals, and they said suspects are already in custody. Yes. Nimefika public service board ku apply for my brother na nimepata advocate akaniambia lipa shilingi 300 tukusaidie ndio uingize makaratasi. So our governor alisema hakuna mambo na pesa kupeleka makaratasi kwa board, na ndio nimeshangaa mbona tena tunapata watu wamesimama kwa gate wanatuambia tupeane pesa. So na ilikuwa exercise ya free, so wacha waanze kuharibia governor CV yake aende kufanya kazi yake. Mimi nitapeleka hivi vitu na tutahakikisha mtoto apewe haki yake. Because I was not aware what is going on. And then from there they asked me who signed for you. I directed them to the man who signed for me. They arrested the man. Is at the Kisii Central Police. Manjito maligiria kwa iguri ngantu bwate no nyerlo yas bali fake twabere tukukwanira kinyangitali bono turochinga twaikira na ndase county ya Kisii county ya Nyamira abantu bamintoka be maise kiagera bali bagochanga ko konya bali kumbe ni chibese bataite bagutabuli nayi nyoranga kwerigerio abaguru kuongona ngona aba akara bagatagete bakokorere buna batagete na bakomini bakokorere buna batagete lakini andamo ninto togotebia abamenyi baitu bichi semechu kero kurigio ndi bwensi agokonye manyani ngoyo kwanyare ko bagotebia agokonye erende yabwenera asinchire bukere ngwikira boni ngo mwanchu muriri twakumanyiri amange iguru ya ayagendete chinsemo ao bali kibaito nigo bagendete kubwati ali agendete okoreka na sebinyure semambia bono tatika Diana boni ngemambia boni gento naro lirinkilinga chinga kichinde ntuigwete mukagiru na bako genda SSL etu milio motu lakini bono clip ngerekia rorekaneta so mtandao yakoro kyumunyanyimbo yomo asichinsemo chia Mombasa Diani anena mono arekogoseru no mo Dutch so muiboru bwense ya Dutch aselieta ter uyo nyarto kaba gakubwatwa ekera tebekanite ngani gari ko muito musbati wimiaka 32 mwancho murigeri clip ekina kikera sembe ona bokora mungwano ibuna nyarto kaba kagoikibusi wike gambero nande kilia korekana niganka buno muntu mokoreta mangana mabesana kurutama bako koirana agari okomuraga andaga ikagaria tete koba buno muntu kumusiara no damate yani rende nigente kebesana mwanchu murigeri buno rigeri tiabwa se screen yago ago korago musikali yo yakomodea akarakana buno muntu tete kumubekoro Diana njendo chine ngitogio gukumyo maitengo chatori twara ba blame gose ko bagikeria abanyanyimbo lakini mwiteno incho montankolera igo okonyoranga no ene break chiri nabo ateti kiageroroche igago kuna chimiro chayo kuna mateo mono mwaka kabuna mamiri mwaka uchafu igumbo besano maitenande nakyo korera abanyanyimbo baito oyonka gito munyanyimbo oyo igo yani yebogo ire sauri ya kamera ntebe nabo igeskeria baire yo no monto tario mo Kenya kubura seita turatoka ngani otukale so abari ngigozikira so balende togokoro mwanchu murigeri gwikirabu twikira mweli bwa mayese mambia bono tukwira na togo so asechinsemo chichi gazeti na Diana mambia bono gentanya ko batatebinga momo chabire nyekoro chitararosio burunge tema kora limochori gatatu tagete producer to bekere dingane liria lero lili tuko togena lero mutumuke nchenkwa mboli tingotebeti kwana kwegunga ki kwatirege kombe kemo muri magotebigenda byonsi pyo bise kabatibuga chirabondo chena bibwikaine yunga limocheri atalions pi yogotebugenda urusi byonsi pi paketabo sibono rusi ayegenda urusi byonsi pi endo ate yakwera kororekana nga igotagete gwate bikombe byo agenda bugwi byonsi pi ugokoriki bwate igore ndo mwanchu murigeri tyaturanda mutimo kumusini tukoirana tunyara ko batokumanya nganki kelkewe netrakini lingana liaro lili tukulia lero ndiringa momo chabiro nyogoro jitaraisa na lolyo
Temiri ya gatatu. Temiri ya gatatu. Chiragotebi ng'umwibuli agotebi rusie bibirasi biribyosi bialie kabati. Enda mwate. Ani meteno no mwanju murigerio torigereti nere kirage chuguna bagoteba ikonga. Igwati gitangani atabyons birusi bakachisani chitamosia. Ya ndo rusia byonsi bibwate. Igo bono mate ine warning kwairo. Bono naliyo kwa kirwe kokeli togoteba. Bono iko kabuno oli gotumeka. Igo kwabere warned. Bono gwatebe igo tebasa konyarekane. Mate kokoelia tali campaign ikoko bono oli gotumeka abo igo muibuli ogwakire koko gatebiringa agendera gotemba buno tagete mwanchu mulili na linga na lito limamulili tukulia lero na na bagotebinkia ora nyara ka bago ko bogolia kurwa asilinganilia lero Diana nyara ka akoleta. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi maumifunga bwato moyo nyigwete ngatindi monto chereye nkaro mororo asamalieta bakondo kama Taifa 254 inde Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi asokoria gokogokia kogosemia nabo igo gokomanya ali akorekanire kurwa chinsemo chia Kenya kurwa sensemo ya siasa chisemi obo wonchoreria amaganio ali akubwatira ne obugimba bwa botambe bwa mwanya bantu bagonze ko batogosanga asensemo yeringana rie kemoya mwanchu murigeria koria komanya mangana yeke gusi abego chingencho chae umerana na inche Frida Kerubo na inche Clinton Ondigi tokomanye asemesa ya mangana maya ali akorekanire kurwa ase chinsemecho kera litukoria Jumatano enseyamo ya mogoroba nabo igo chinsa isato. Eye Nensoko TV oboroso bw'umugusi. Nugalite printer a photocopying machine gosetone tago chande asobokoreri buao ika aseduka Nairobi copy machine solutions bwenyo rich machine ao chigutumekasi chobese na bwegas chinsemo chobonchoria ligurito niliyokokera nigoto kobera ekero kuagurire nigotugutuka samagacho atembo house lirongo liya kabiri erumu ya kabiri asebara ya Moi Avenue katikati iyo mucho Nairobi. Hapa tunauzanga printers, photocopiers, desktop and toners for school, for cybers and for the offices. We have black and white, we have color, every A4 zote printers, kila kitu. Karibuni sana. Shamange tuakire simi ashe namba 0700259909. Superstores yene duka mabongia eduka wetani eduka ekoni bintu rwanchaga guchakira ebyo bwagachibuna amabati yechigeji obutambe nechirangi ao ayukwerorera no wechorera se showroom yeito chichuma emesumari chirangi chitangi chamache no kwana togokora ngurukwe marire
ebitunge ty'obulemi buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekene kiage getagwisirwa nkondithura maguta y'eching'eni omuchere esukari echumbi n'ebintu binde binge byeduka tako na guchamachama na gutabataba gokenakena naria kuri gyeduka suragure byonsi inse yekiramekemo asedigurire inse ikaseduka ya Uru Superstores asomu Chobosongo ebara ya Hospital Road amagacho Auru Complex ange na Credit Bank. Oyonkeni Ouru omayene Ouru Superstores Limited Kisii. Karibu nyumbani awaminto. Samange akisimie namba 0111161500. Kusetome email info@ourusuperstores.com. Boigongo toka turashinjira chekerero buna X, Facebook na Instagram. Ouru Superstores, karibu nyumbani. Somo Kenya Ouru Superstores yonyole vintevi. Omukubyo neritwo abayigenwa abange kurwa chikansa bakumirana na komotogia omonene wetera amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imegata seni gen Soko TV tuchikumirana naye kera ritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 cha mambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Deana Ndemo imegata seni gen Soko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Nyagitari n'ubutamero chinga kichoborere kolende tarikire nyagitari erabo butamero asogoko bokali ubya bwekerengo kiguru utatiga Akasims Hospital nigo tubwata nyagitari bomanyi boisaine bakurwali marwire ao asokolenga nechi machine ichekerero obokali bwito n'ubwichinsemero ngebere nainye nkubara tole Nkwakatura x-ray, nkugweni tura maiso, amaino, amauga, n'amagongo. Ngokonya turabangina kuibura na kurobeli uruiburu. Ngokora tule ultrasound. Ntubuate ICU, HDU, NICU. Ntubuate pediatric services. Ntubuate gynecologist. Ngokora tule physiotherapy na pharmacy ito nigichire amaliogo. Ngutumia tolichi insurance au buna SHA, AON, Britam, Naboigo, Trident. Nigo tokotoke nsemo ya magina. Toligirenetie negete seni kiabanya nyimbo kia magina. Asamange akesimi 0707289342. Kose tome email kasimshospital@gmail.com. Urwase abanyagitari baito bare qualified karibuni. Kasims Hospital, we treat, God heals. Mugusi omwancho murigereri nigarwete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county bere chiagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete korendo mugusita chete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigereri aso mugusi ya nyareko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene korwa iga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eyene Soko TV eri etaliane ni Innocent Onyango.
nguriole bintu byekerero bunesimi laptop esapufa TV fridge nabwege bintu binde byestima tago chandeka soki electronics no tule iga asenjao nkoni tule bintu wichakire byenyumba ebye salon nonya ne bintu byobesi aseriguri uraikerie nigo tugutukanye mu Kinyamira no bokorera bwito no bwokobokera twakirisi mese namba 0702 669403 eye nsoki electronics ibyo Kinyamira mwesi mwariganirwa omwancho mulire bwa Nsoko TV igeta sengiye Nsoko TV ibwatira sengenje yao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchere ko rwonsi korime yagusina isiko yagusina to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchere bonda bwansi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekera yago koreta amangana amaya ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili Jeni Gongor Perpetual Machin na nyora netrobin ya Nsoko TV oboroso bomugusi Enibo nero ekogendia obonda bwense nakige kogera inche buna Frida Kerubo na imokire egetambukiro na kongaria ase chichiro kwaene kebuna ngoko manyinde na kiuchumi ya Kenya egokina naki amagori ebintu ale naboigo merobelikiria serikali yabekire kwaene kebuna uchumi ngogendererere umerana na inchekera litkoria Jumatano NCMO naboigo chinsa isato chamagoba asitorabe to wesemia amange Nuga nitiskurwa somwana arakora ibya asamasomo n'ekigosori tegerera bono St George's Nyamira Academy nere skuru yawo emerulito nige kugenda n'amaganyo CBE ngurutorobo sombi uburaro nabuigo n'ekilaboratori n'ebirasi bito n'ebyekerero nigo tugutuka Nyamira County Anje Dr. Stanislaus Misati Inje director ya St. George's Nyamira Academy. Saba ibuli nko bakaramya mwana asaba no mu kuno turetera. Ande ko basaba no vendera turetera abana kiagere school ye buyere tubate laboratory tubate computer sciences library full computer library. Na environment ya school ga na berengia asaba no baito bagosoma. Asamange twakirishimia se namba 0722734583 St. George's Nyamira Academy. Strive to succeed. Eye ni Nsoko TV. Oboroso bw'umugusi. Mwanjito Mulgeriana ndene nsemo yende tokwira sinsemo chichi gazeti tunya tukumanya lyagendete kwene kuimensi ya Kenya na iswe chinse chinde bunenchira ya motote byangana twakwaliga nilibene asensemo chichi gazeti nimbate gazeti ya The Daily Nation na bwe mito Innocent Onyango no bwate gazeti ya The Standard tunya tukusanga tunya tukumanya na bwe chinga chitote byanga ogende utuma ujumbe ya gasi namba yetu studio 078 marakabere 6 maragatano na 3 namba yomoiro na kutunyana somtanda Facebook na bwe YouTube tunya tukusanga nabagene togendere komanyania biyake mu mwancho muligali twasoira sense mu gazeti ntoro chi message cheino chinyinge tokwera na ntonyara kabatogo chisoma igoto basago twaro ubwo barakeni ngo chakane gazeti ya The Standard asipakale goteba nigo bono ere Samia nande akorwanera na Suluhu yetalia Samia Suluhu bono batebanga nigere keminano ekeregati ya Samia na Suluhu ye kwa mwanyane asipakale bateba asabarayi bali bakwamiria serikali yense ya Tanzania basiekere sikombachi kwa babago wakiruchukura na boniga ekwamba karorekana nigo yanyale kwa bakikoira na chimbero chirichia ebarasia ya mas bagateba
ebinto biria byanyartuka bikurwanerwa n'umuske nyagosira boni ga mwalimu Julius Nyerere Kambarage nigo bono byonsi pibyanyareko babigotugutera usiko na nigo begotebekana byonsi pibyanyareko bigotinde kwa na koleta oburayi buli bagoteba gaiga no bukorekana bule bwiki dictator aba Tanzania litukolia rero nigo basoire ase chinsemo waso asikiliyo tebekana gwakachikura amwanchu muligereri na nige gotebekana se chinsemo chirichia Arusha, Dar es Salaam na Moshi nigo boniga chinga kichire chinkongura kinende ensekero kanete kebwato botere rumugano yugo ole sepechi ya gatano nalimo pechi ya gatano nalimo ne ya gatano kabere ase gazeti na namono mwanchu muligereri naboko nyarako bagwesomera gaiga na bagoteba nigo bono iga aba Tanzania banyarako bagwesokia na kogenda so gwakachikura litukolia rero bagoteba nga NCU litukolia rero bagoteba nigo borobotereru bagoteba motionary bwate bitunwa chinsemo chia Dar es Salaam na chichinga na Mombasa iliye itotogoteba chinsemo chirichia pwani na boigo asbakale goteba litukolia rero nigo ekwamba karorekananga ne kiameke mogyo chikobage kurwanero burayi obo na nigo buna batebirega iga Samia niga kurwana na Suluhu Italia ebuna bono ntebe Innocent akurwana ogari mwancho muligereri na aliale se gazeti eyu ya The Standard asa anana mono tonjibugante kuligereri nga kelia alichokabaga kurwanira na oyo mwabo korokwa umuske Tundu Lissu oyole maiga ye kerambero asikereire Nabigo omugano y'umwanchito muligeria nora se gazeti ya The Daily Nation page ya 4 ne page ya 5 asego kwanira igoro ya Samia Suluhu litukolia rero jinga kyaba Tanzania gose abananchi be seria ya Tanzania bagwesokia sobonge bachiko wakachikura banyale bakomochora umurayobo kunesi ya Kenya na itekero chunga kichito chikire nigo togwesokia bange na gutaka kumanya umurayito asogwaka ekura korende tigotokumanywa abantu bari 37 million na kurwa sense ya Tanzania na ubaguchikonyara bagwaka ekureyo ase tokumanywa bno mtu Innocent atebirenga Samia Suluhu nigo abakea na nchi abange asenseria besokina utibamuna nere baguchagwa kerekura nando nyoringa nere nentunda ya yentangani yoko chagwa kerekura mega yoko irobura ibwaye makufuri ose ojo kabiro muraibense yo obeteka gusiro buguma bwaye umwaka 2021 mutinyo March ekerabeteka gusiro buguma bwaye John Pombe Magufuli bagateba ngo mukonyoye oyubono oguchikoligia oburayibwense ejo litskolia rero burayibwaye botangani Samia Suluhu nenchira yendo manjito muligeria abatebirenga enseria ne bariganetie abakenya aba Uganda urwachinse cha East Africa bonsi banyali bawikirana banyali kora buno murobiriyo yo korekana no nyerende abantu abange bawoboite wikirana senseyo nigo omuske Samia Suluhu atebirenga mbancheire wikirana chinga kigati abarayibe sokiri na gukwanira igoro yoko bwatuko botutukano kwa bana inchi bali babete bawikirana asinse micho asomuske matakarwa atebirenga enseyo ya Tanzania ngebwate obune liyo bonge and injustice naboigo tirikwena n'abantu atari kwanchira abantu baye banyara bakwe wengere yabo igonga nonye bagoteba nk'abantu kurwa chinse chia East Africa banyara bawikirana nige gazeti yokwanira igoro yabali babiri bakubekwa byara nabayigongo kwanirero mwanchito muligere abantu bonsi bali babuchikoligia oburayobo asisemecho cha Tanzania tumeiti gosenje litskolia rero twatebete AI gose Joseph Choyangu ikirana twari ngoro kuri no mwanchito muligeria ntundunya to kumanya ya maseyemo asibanyari bawike mambia bono nabigo asiba ko babawikirana ningo kigo cya buno murayibense ya Tanzania nabigo tubasabira tamaya asigatiye bimbe byasokire nako bateye batware ogwako kura okuya nabigaba na nchimba boliri basokia sobonge banyari bakomucharo murayo ACPJ ya gatana limo Diana una nagotebiense ya Tanzania ya chirobo cholia nene mono bakale batebanga abantu 53 nigo babere bagochererwa asense ya Tanzania
kurwa omurayi oyo Suluhu Samia anyara kabaga koiro burayi mwaka bw'ikiri 2020 neyemo na nigo ayanyara kabaga sokigwa nekyombe kya abawakili abagurunga Tanganyika Law Society asenchira yubikirano oncho murigeli nigo bateba kyombe keliki Associated Press nigo galega tebanga nigo bono iga kyanyara kabaga kobeke bicha yense kubwate boniga abantu abange bagendete goitwa abande bagochererwa n'abande batalikonyara ko bakoye gwali bagali ugukwana kilibateba se ukulika bwa gazeti yeyo se malika ye gazeti ya Associated Press bakalego tebanga nigo igenteke kiaberege koro kyanga ekyameke gya chama cha mapinduzi nigo getagete kubwa chikulechi na kigenteke lyo tebekerengo kya emerongo kyanda kyanda asemia 99% na bono igabatebanga nigo chinga kichinde twarolirenga nonye nabarayibe kanisa niko babere bakoba bagochiru na kurwanirwa na gusaganwa cingaki bagendete kumanya ababwatani babo ase kanisa none mono bakabatebyo ubuya bwoko bwate demokrasi igo bateba nense ebwate umuchando sebo igo bakaregulika bagateba nga manyinga bange niganyara ko bagoiterwa ase ya Tanzania na iga nindoche bagateba aba murundi gali bukorukwe taxi ase chinsemo chi Arusha na uyo ndoli chinsemo cha mushini watebanga chikulechi wikira bonigani wa maita machivu matekero igwete Tanzania gendete kwaligania bakurukunga bali bakuruko observers ko sabantu bakuligelia chikura naro chekiombe ya Commonwealth igoreka twali kuligelia magazeti Diana bagakana bagateba bali yo chikoba bagotuma abantu bachikoba bakuligelia chibese ko erekere nigento gekorekane to ready kimanyikanite ngo chikoba gakobwa igo rende mwanchumulire nabo gwesomera nabona twagotebiri tukolia lera ba Tanzania nigo bale ase chikura uligelia sepeche iyo ntanga ni gazeti ya The Standard nabakora mama Sulubu nabegete chianga chikijeshi chikotebanga commander in chief abegete birore agategerera bono rende nanda kaligeli na maiso amatindi ase gazeti ya The Standard front page naboko nyara kwa bakora nandi bwe somero mugano yo asenchira yibukirano nabigo omanjito muriyeto ko irana ase gazeti ya The Daily Nation page 12 ngekwanire igoro yumo basukano betika wokorekana sinsemo kiriya kya Diani asendege yabuguriti abantu 12 11 abibalenge umurundi ndege use pilot n'abantu 10 bari kugenda ase chinsemo kya kichwa tembo ekambwe yere Masai Mara bari konyara baguchikwenda kwego kyabanyate bagusiria magima bo manchito muriyeria asomugano yo ogoteba sobwagali ningo barwete chinsemo kiriye kya Diani ase ketikiriye chindege bari kwenda chinsemo kya Amboseli na Masai Mara nani nigotebekana nigo abantu abo babeire bakogenda ase chinsemo icho nabego nigo bakuira chinza chinge sana wikirana chinsemo icho korenderi tsukoregoro omancho muriyeria nigo babete bagusiria magimabo bonsi onite yo nyareteka ko gagutigara kale moyo gusunta yo onyatega gwepukana ne omo basukano yo obetiko korekana chinsemo icho Diani manchito muriyeria no nyorera sobwagaro mugano yo ase page ya 12 onyarego gwesomera sobwagare sepeji ya gatano gatatu se gazeti ya The Standard umugano yini gororo bakale gatebanga embe ntindi niganya altako bage kuirira endege igosiri gosiri oburoso aswatebete nigo yitete go ikiraboni gabantu 11 ase chinsemechi ya kwale kubwatekana na Caroline gagatebe ndege yuniga ya chiete gatumira umute na namono ikamanya kuira nanse maega yo chitaika chinge konyara kabage kuirukana kogenda asbagale gateba nigo endege yo yanyaltako ba yabuguriti abantu kurwa gose abatali abatano batatu kurwa sense yangari naberigo nigo barenge abacheremani noyo moni garenge umurundi bwendege y'umu pilot yo mu Kenya na asbakale goteba embeje kurunga cyclone chege nero irete endege ye kanyara kabage go chance asbagateba nigo yali kuimuka asige kagieci yali kuimuka asige kagieci chimis amini 55 6 km chirichigo tebekana sense ya mekorekana nigo embeo yanyaltiko bage ko yengira na namano balikegilio tebanga emebere nigo yatugeteke wetense na ekanyara kabage korekana go itania se chimita 50 na boigo ndege yinigo yayete kuika ekaera asikali bago tebanga bono igo mwanchu muligelia se kenyolekio na mabombale ngoro na nigo yalenge eye company ya mekorukunga Mombasa Air Safari Limited senchire weekend nande nigo yali konyara kabage kogendibwa na omongwano yomo uyule nkomo Kenya
na noro na bebekere registration number ya Diana Gaiga ikurunga 5Y CCA na nigo yale kwa bage kurwa sechinsemo chiadiani egende kichwa tembo yore Masai Mara asaba talia abo bali uchikoba bakwegokia abanyal tukaba gusiri bugima bwabo na ni batebanga batano batata baru tesense yangari na babire bali ngaba Germany bakanyara kwa bagusiria ubugima bwabo mwanchu muligeli na bwe somera umubasoka nuyo bwo gukumia sechinsemecho Diana umugano inandi gore se gazeti ya The Star na aras bakare kwa kichibicha buna yale kororeka ndege ine buna yanya tukabage go chance no muchanda ororeka ni chinga kichinde chindege kare chia gure sense ya Kenya chia tigira maliga manene sana atene tukyo kuichana sana na ndo mtu innocent toro chia banko ego kyabare kogenda nande chita ikange kwenye tara genda gale bone igintu kyo guichene sana nande gyo korento buoba uruchine mburani gasaine gutubago tebangarire mono ke uri gonjo liri narongwa affect ire kero chindege chirie chikorwa guse chigesaine gutare gurugali umachito murigeria timetinga gusembali riti konye endege yurende tarachaka asibago tebanga tenya tike guikirare 15 minutes ekagunse yachagete exact 8:15 no yarengese nkagite no ane chibicha manchito moligeria nchire cyarenge go security usiyakorokana asomtandao chikoro kiabune ndege yo yabetege ko gwanse nabokoranga egento nkere boli kirete ndege yo ko gwanse kabage ko baita abantu abukorende no gusaba go ito manchito moligeria nabayigoto na nengora sibali ababete bagusira magimabo chinga kichi chimbule nyinge boyigoto togote banga rero yagerete kiagera gukorerwa uchunguzi na ndabantu bali bakurundi chindege n'abantu bamaitikiwe bagokora kuri no manchito murigeria kingoske na wikase gazeti ya The Daily Nation page 10 gokwanirire igoro ya abasubati bali bakogenda so nyumba yo koibora sabasubati bali bebwatirane tekera bagochikoibora banyare bagusiria amagimabo nabono nigo muwazire bobo chenu Aden Duare atebire buna kinyagitari kiri kirabe chigotwara cases chinyinge cy'abasubati gosiria amagimabo ekerogyo koiborwa tichirigo chiko renew chi license cyabo asabeteka gukwanira igati ye kinyagitari kiri cyabiri kigokonya abantu usaba subati kero bakuro bakoibora nabigo mubaro w'abasubati babiri bagusiria magimabo gucakira umwaka 2020 asagote banga umwaka 2020 nabigo umwaka uria o ito 2024 nigaba subati 7764 babete bagusiria bagimabo imense ya Kenya nabigo tebiringa ense ya Kenya nigere egati y'echinse kiria isano chia Africa gusorogongorwa Africa asaba subati bagusiria magimabo ekero bakoibora na nigaya kwaneta ya litsukurigoro ekerare nke guchakia egati ye facility gose chinyomba chiri cyobo chenu chia quality of care health facility assessment report and reproductive maternal newborn child and adolescent health and nutrition investment case egati ebintu biriale guchakira itkurigoro gose college manchito murigeria apsa kwanete egati abaswati babiri bagusiria amagimabo nabayige egati ye county chiri abantu babiri bagusiria amagimabo asenchra ere ebwato mubaro omonge asatebire buna wetira guchakira boni ganya gitali ndio nsira bageko gekorosyo mugose geko twaro mubaro omonene bw'abantu bagusiria magimabo kero bakoibora n'abana bali abake asakwanete county ya Tana River Garissa West Pokot Elgeyo Marakwet Machakos Homa Bay Siaya Wajir Kilifi Murang'a Makueni Migori Turkana egati y'iki county kiri kiwato mubaro monene bw'abantu bagusiria magimabo kero bakoibora nabigo manchito murigeria omugano yo no mutambe kore nabo konyara ko gwesomera ze gazeti yo ya The Daily Nation oigo chinkwana cha Aden Duale wanchumurigeria se gazeti ya The Standard ya page ya kabiri kwa wala tabanga bono ekirasi ya kianda ekegoro kunga pioneer grade century wikano mwanchumurigeria bono bunego bwa soire gati maega yokurusigwa ko muri KCP asibona abana bakale gatebanga nigo bagendete kurwanira amabaga yejiskuru chinene ekikiroro se bono gaba kora matemwa bo ye grade ya kianda nigo bakale gateba mu waziri mini umulikyo monene bwe ekyombego sebwe wizara yegisemi kirichiye uboroso umuske BS Bitok niganyara ko bagatebanga abana 2 miliyoni 2 n'utenye
nigo bagendete kurwanira amabaga aria ari sechi skuru akiri kibwate lieta chia senior secondary school asboni kabagalo teba nigo bono igo mwanchu murigeli gento gitaramanyikana buya bayibuli bagendete kuna korigelinga kibaganyara kwa bagokonya abana babo na nigo mwanchu murigeli bakoeresa alitwanya batukwane igoro no muoro kiga igo mwalimu umurubili STEM nabo bagakwana social sciences school na bintu binde buna abana bachikonyara kwa bakogenda na mono konyara kwa bakwirigelia amabaga sechi skuru chumugano yo nigore sepeji ya kabere ye gazeti ya The Standard nabo konyara kwa gwesomera asenchira yobikirano mwanjito murigerie kiripo ikirega gwase screen yao yokoro kiendege yo ngagitinga oyo minto director kibatina magucho chakiria tororo kyo murigeria buna egati ya abantu bali babete bagusiria magimabo litukuri goro gusa abantu bali babete bagusiria magimabo gwetera mu basukano bwendega stinse mu kiria cha diani endegenere yo mwanjito murigeria noroche bine ko gwanse nabo igobuna ekale kogenda nabo yachete igo kuri nabantu bakaba bagusiria magimabo nabo rocenga nonye nase korwali ture nabo limachitiko borro kuri ndasi yachete kugwera ndocenga nase ararabu innocent bono timaitinga obuningi muganiri bokorwa sinchira bene tunyare to kurinda amagima y'abantu maitechine chine chinga ky'abantu abange bakwego kikyara cy'isukuru cya Sikiro Diana no chibna yaruete igoro gache go komurero chibicha chugukumya mwancho murigeria na mono bunendege yo yaruete asembeo kwa rokigo buna ya chagete kaimoka asikeli bagote basobwa ngoiga nigo ikubwatani gwa nembeo yarenke entindi gose yanyarite ko bage ko gusegento kirirete endege yiwe kanyara ko bage go chance wanchu murigeria sepeji ya gatatu ya gazeti ya The Standard bagale goteba amateyemo bagale gotebye serikali nkonyera umwana one gosimo boli umwana one kurwa asense ya Russia abuga kale kubwata ndigwani chisegi kigendrete nindo chengina umungwano yo mugurunga Ruben Ndungu uyo nyarite ko baga koirwa asense ya Russia asikili gotebekana ni ganyarite ko baga koegwa eire yo chikonyora umusharo manene ngabone gabanyara ko baga teba nigo batagete serikali obwate sibonyara ko bakumwira ni iga sense ya Kenya nigo bona umwana uyu agotebekana abwatenirie asesegi yagendete sense ya Ukraine sense ya Russia na anana mona abana buni bakalikiri ko babuna abana jeshi babekire bosyo ase ukurwane segiye nonya na batabwati amaigeliyo yogo abwenderete umwana uyu aselieta Ruben Wangare Ndungu nigabwate myaka 29 na niganya ko baga kulikigwa umwaka oyo iga mutinyo gatatu aganyara ko baga koirwa NCU agatebigo ngaga chikoye gasi yobolendi tuchamanga ya naga saini lakini twaro chiri tukoligoro Musalia Mudavadi natebetenga mbabige toboroso nabigo emiro biriyo chikwene kyabona noene kera abantu bakurwa se county ya Kenya yani se ya Kenya kwenda chinse chiri chisko mbabe bakunyara bawikira na century bene nande twadimanye tuwenga omoe aba agents kuse abantu bali bakoira abantu chinse chisko okonyora mononga nabo bakunyara bako bayira sabe kuri no mwanjito muri ya tugutkana no mugano yo toswase gazeti ya The Nation page ya kabere nige gukwanera igoro yo mugondo ogotoka cyense ya mochia Girgir asichie umugondo Karura asito kumanyigwanga wikira boniga nigi kyombekere kia EACC Ethics and Anti-Corruption Commission kyabetege ko nyoro mugondo yo na kuyogura rwase oyo kabeire mu cabinet minister John Joseph Kamoto niga konye obulimo obwo abetega kuboira asito kumanyigwanga nigo bwalenge chieka 7.1 acres echichire 17.5 acres nabo tokumanyigwanga nigo obulimo wechibese chire 2.8 billion nande nigo ganiri koba omugondo wa public gose bwa serikali kolende niga betega kuiro omugondo yo okaboyoye asito kumanyigwanga nigo obututukanu bwachagete kororekana so mwaka 2007 bono nigo emyaka yabirike gosuka kolende ekyombe kingi abetege kolikava obulimo bwase batebire buna mbachikoligerera no negati ya bagavana egati ya baribare barase serikali babwate amarima manene ya serikali naboga yabantu banyare bakuyerania asaganiryo mwanjito murigeria omugano yorase gazeti ya The Daily Nation page ya kabere nabakonyora sobwagale onyare gokoranga ngakie abantu bakari kwenyorere migondo bagatebangane ya serikali nabayego yachi yabo wacho murigeria page ya The Standard page ya kiadadi kabagala taba muna chibina
wikigambere kenene igaiga imense ya Kenya muske CJ Koome niganyarika bagagoteba ngani gabchorire aba na chibi na batatu ilibanyarika bagotegereki na kie kubwatanirwa no Chief of Defence Forces anamono banyarika bakumanyanga ningikelie agonyarika bagakorana namono gwatete kurigiriri ikiriote anyarika bagakurigiria ikiganche kia CDF nagana enda Chief of Defence Forces senje babetegura sibakale bateba batete kurigiriri barorenga ngaki gonyarika bagakorekana bagichenchilieta asikiganche kibateba NGCDF chibestiri chigonyarika bachikoywa babunge kinangire bosioroge bateba nga tibabwene tikaguchibese chibanyarika bagakoreki bagonyarika bakuriji basali batete chibese chichigenda banyachikubikwa sesemu ichisemi ili nyarika bagakorekana nga yagendere busi mwanchu muri mutugano unigole ACPC ya Kianda nabigo omwancho muri yenkolenta so omugano le CPG ya gatata se gazeti ya Today Nation niyo kwanera igoro ya nani singa kitwatete bakurukwa ababikira igo kwanera igoro yo mubikiro betka kageire go itomo bikiro mwabo machito murigeria nabo bakurukwa nga nan Catholic nuns iga Caroline Kanjiro okageire komoita omubikiro mwabo Anzelimina Karimi oyole miaka 65 nigo bono aguchwikirwa ekigambero mutuye ekigambero banyale bagokwanira igoro yogo itokwae aseto komanyigwanga ego Anzelimina Karimi atogete ase enyomba ya children's home tigante basabana bali abakolendwa naba bikiraba asinsemo chiameru gasiriti bugima bwae asote bigoniga manyinga ali korwa somutoye omutinyoyo chitariki 12 akabaka gotoka nabo igekero DCI yachokora obunengia asama tuko 18 nigo yatebirenga ego abeteka goitwa kolenderi tukoria rero omukagero oyo Carolina Bikira Carolina Kanjero gokiwale bose bwikigambero anyareka gokwanera buna ojo abeteka gosiria obanguma bwae wancho buligiriri naliale ase gazeti Diana doje chiabirense monechite kemeronge nese mambia bono ase gazeti ya The Standard bechi komini gondo chibakale goteba gaiga abairani bali banyarako bakubwata digo na maliogo yobotindi ayo agotebekana ali bilioni 5.7 nikabona baigeti kubosi kigambero rakinende bagateba nga olioli gochikobaga gukwanera ekigambero gose ase konyaraka bagako basiri kiliye gukwanwa bosi kigambero anyara tukabaga gwankwa gose gakanwa anamora esboni gani go babekire ase SL mwachi muligili mugano inigole CPC komia bagateba nigo bagendete ko kokorobo nengi na kumanyanga ki amalioga yo anyara tukabaga go ikiwa sense ya Kenya na kilkirete abairani abukonyaraka baga sense ya Kenya na amalieta bono arabu lakini ntaite togenda umutumo kumusini tokoirana togenda busidayana manjito murigira nkoirana tunyara tukokomanyanga ki abantu bakari konia matemo kinga kici abaroki wabagenderete na matemo abasi skuru abande besokirire bakonia matemo ayo atali amanyene ose fake examination papers tunyara totibyanga hakiagende tukwene kiwagenda gusangana intwe asomero bire soko bwakire koirana tugenda usanga Eye Nensoko TV uboroso bumugusi korwa igaiga asamaga choje bungenene amaneria Senate omwancho murgeri gw'Ensoko TV ntabe tokoretera amangana magia abunane twateka kurwa gaiga miyobo katakati ubumuchi o Nairobi igoika igabo sore nchenkuru kwa Daniel Omwaga ni Nensoko TV uboroso bumugusi Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorere bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusya Electronics nintwe lichiburi yao nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde
ntubwata phone accessories na boigo ntuli ni chibundi chikorosi bintu tokonia ninchuwenyorera spare part chie chinguru Songosia Electronics boigo nkoros tuli chispika chie kerengo kiguru icho chigutumika asichikanisa nimeiga tuli ne sabyo okole talentambe gucha kuliye byombo bunebi totalera somo chokebirigo nabo iga somo chunyamera gose twakirisi miese namba 0784884484 Songosia Electronics obokoleri bwekerengo keguru angenaye Mwana tali chisagora simeke metenye tatu samore na indo mwana tali egetamba uragende chira ya wabogore asamari tangoro kufainabi na lero no den Soko TV oburoso bomogusi Soko TV na Re TV yomogusi ano mwebuli Henry tumwano obugimo bya bwankyo Eskuri oborosa Tabaka Academy nigo tukubwatira naye erigwikirania ndote asoko mwana oboroso butingu bw'ikisemi asekerengo gie fees oranyare wakana abarimu baito nigo bari n'ubumenyi bw'emirimo nabo igongotiri barebyewa ao byaborokigwa muna kigosori egatiye binde nguru turabo sombi asaborokiwa ntubwate nyumba cy'uburaro asaba menye time endagere yaborokiwa baito nigere eyebirango biguru tubwate birasi kuru play group up to grade 8 umwaka go changu chitore kutwara grade 9 nigo tugutuka ange ninyegetari ya Tabaka Mission twakeresimi 0722 408142 gose 0708706239 Tabaka Academy School of Thinking Learners. Eye Soko TV oboroso bumugusi amangana maya bunabotambe inesiro oye amate nabono niwe kongo kunyaretera abuna atekire ego chakra ime rgongo rwagusi ego ikaiga ime yomochi o Nairobi egatiye chingongo ao chense kera gitko olia ichuma ensaye moya margoba amone kinsa isato o chiabotuko aiga ime yegeteseni kiao kiabene egen Soko TV oboroso womogusi Omurigereria bwa Soko TV mbuya mono sana ase ogochora gotengera Soko TV oboroso bwo mugusi igo guchikomera na 9 ritkore juma chinsa ikomicha amagoroba ase emeza ya mangana maya ekerongo chigukumanya aya gwateka koru chinsemo ao imeyense gendra gotengera Soko TV oboroso bwo mugusi eritariane Linet Nyambane Eye Soko TV oboroso bumugusi Mwanjito murigeria nechinga kishine nande toya iranire tunyato kumanya tugende kumanya ryari ase gazeti na gotebye ngarero ase gazeti ya The Daily Nation kokwanira twaringe omusayo yomokuru wa Siensemo Chameru oyubono ogendete kone lyabantu amasakara nabayigo agotebanga ere asensemiri ya WhatsApp ekerabwate amatemo ayo gakongaina abantu nga nigo ara amatemo ali aboroki wabagokora lakini ekeroko yarigerio Mwanjito murigeria origerio nyeri skali igoro lyarenge maths goseri skali chisabu na chiriabetega koroki abantu konyoranga nonye bintu biroroti bibye kaini lakini ndeni gabege tubyare sauri aberiga kongaina abantu nga amasakarayo na robago chigokora guse amasakarayo na are asia matemo Mwanjito murigeria chinga kingo gotebyanga nae kabe maiso ange mono bono twatigere na boroki wabaria aba form 4 tigabona babake bago chigokora amatemo aboli tukulia rero amatemo amanena form 4 naro gotebyanga kabe maiso ikiagera narabanta bangi nigo bagwe sokia mbaka bare aboroki abechi university aborokiwa
banyara bakolenta matemo ayo asumtandao bakongaina abantu nga inara matemo arese risakara igonga kabe maiso kinga kichi matemo agenderete nabongo kuira sense media ya Bondo asichin sema cha Oboda Farm Kango Kajaramogi mi county ya Siaya ase obomenye bwa yenya gusiro muskerela Morodinga nigo bagotebanga nigo abantu bange bona bagenderete kwikirana asichin sema icho irikorora asabete kago tugutose ka kerabete kago embera yayo muskerela Morodinga asabanta bange bona bagotebanga nigo bakwirana bakwenda orona mauga ayua ko ruchibes chinyingo machito muri no ene chinseme cha Nairobi go somete no maitenga ligo liria maugayo nigo gurigo chakira eribwe yemo bagotebanga kera abakoliye mirimo baye muskerela Morodinga oyibona runyagusira after every 2 weeks amatukai aberekairire igego bidi bagenda ali asebo inabwaye banyare bakwa busama ugayo weterane mbure nyinge na maugayo akobekwa kera litko asoko manyugwanga egati ya baraikuru asinsemo che enseria ya Uganda na barabumba bete bawikirana asinseme cyo balenge abante 50 nebere bagachia kwena nebiriro byabo nabegamba gomba base amataya muskerela Morodinga nabegontwaro chabare cross county ya Kisii bakuragwa na Paul Simbara timba betabago ikiranororo tukara abarayibande kurwasoro ngorwa gusiba kuragwa no Moske Fred Matiangi oyubono koligia usora seganga yayo koligia burayibwense nene nabetika wikiranogoro negati abaraya sinsemecho abarai kurwas sinsemo chia Kikuyu nabago kurwas sinsemo chia Kilifi babere bagwikirana romanchito moligeria korene nigo tokumanyigwanga no nyena basaye baba bagwikirana nabagiye family gose yamate ya muskerela Morodinga neganderete ko bwaligania aba 90 bali bagikumoisko nabago ko wamanana amagomba se yamate ya manchito moligeria timaitigo saye wikiranire gosono bwate e plan yo wekerana se oboina bwa Raila Morodinga nabegachinga kisutoro chegati yabantu besokirie bono batagete bamorosiri mu wekanoye asichinsemo che county ya Nairobi nabegachinsemo che county ya Kisumu oncho muligereri buna Diana gatebiri mauga yunigo watebira kale korosi gitunu asembera yo muskera ila Morodinga na nana mono gwakwanira iguru ya matemu agendete konigwa yobulimo abana bakale kwa onkona bagateba mbabwata machibu kuleno machibu atayo na inche ninyarucho mugano yo ACPG ya gatatu ye gazeti ya The Standard ya sana nabana bakale batebanga mwana uli onyara ko bagago ikiwa busibwe kegambero we University ya Meru niga bono anyara ko bagago ikibusio selieta kurunga na Isuma Crispinas nambafu nigabwate myaka 22 nigagetigo busio bwe kegambero kia muske Ben Mark Ingori uyonya takaba kako igolirwa sigolo twekina na namona akanyara ko bagago kana mamochayo abo niga bwenete niga atangirwe aswagateba igakanete cash bill ye 1100 yamo na niga tebe kanali go samba sama temu ayo wetera asumtandao o WhatsApp lakini umugano no rega iga ACPG akabiri bagateba nigo chira chitabugati kendo murayibwense asinyirwa ikirania ira yo kwagacha chidam ichi chiatebekante chialiko bachiyo chikwago sekera kia mache samacha aliko bagakobekwa na bintu binda samacha aliko bagagotoka nigo bateba murayibwense atebeto mwaka bwikiri bubere 22 kirali goligia chikura agateba niga chikwagacha chidam emia ya mechi chiri chinene nabo igachiko bagakwagacha chidam ilibwe ya mochinke ichinyara kubachiko konya aba Kenya na agateba niga chikobaga kwagacha chi water pan na chiro chichiri busatu chimisa no isatu yabwasanya tukobagateba niga ari kubaga chikoimukia omurobelioli bwe damu ya roll kimwareli ubwatane tiguno bukurumi se bateba bwikira bono iga murayibwense tarayikira nibintebyo bagateba murobelio yotabwati chibese ndakiriye korekananga nigo togendete koganya kororanga gusinanya ariko bagabikirani kurinde bagateba no murubeli neira chitabugati kende nabego mwanjito murigeria nkoreta zigazeti ya The Daily Nation ase egokwanira igoro yesabari yaye umuskirira Morodinga ekera ariko genda chense mochiria chense ya India konyora obogwene bwaye nabego nigo Junet Mohamed uyore omompi wechinsemo chia Suna East agotebanga nigo baganeri kumerana chitariki 15 nemo chitariki 16 rikorende muskerela Morodinga akabaka gosiri bugima bwa chitariki 15
igonga tariki 16 na ria kolent mense ya Kenya asensemo cha Jomo Kenyatta International Airport mu biro yoganirwe ikirana agotebanga nigo baganiri kumerana asensemo ya Dubai tariki 16 babere bakatariki ya 22 banyale bagukwanira amangana irengete kyama kyobo mu bwa ODM nabayigo baranyale bagukora kusesansura umuchandora ngase kyamekyo kolendeti banyara bako ikirania engeria guseire yo manchito muriria asagotebanga umuskerela murodinga hoyibano linyagusira nabatigete nemero biryo yo goikirania se kyamekyo nabayigo gagotebanga wika bachiwikirana emero biryo eriatigete ase ekyama kirikyo bomo bwa ODM nabege ebintu biri babete bagukwana nabarayibo bomo bwa ODM asatebire buna egati y'abantu ase omtandao nabo igase yabarai nigo bakabatebinga bono nigo batigare abatakano ofanisira ubu cintakana nigo batebanga bali abasacha babasire no muburakano musacha uli otigirwe otali na mukungu wayo agotebanga tigana soma somo nwege songo I have seen social media people ridiculing me that my career is finished and that I am a political orphan, but I realized that many who have paid tribute here are all of the orphans. I'll therefore collect all of them so that I become the chairman of all Raila Odinga political orphans. Inengwana ya kwaneteriria umusikera ila Amolo Odinga aligotugutua ase page ya kane gazeti ya The Standard niko bakale gukwananga esiko yokulenda oboene na namono oburunge bwa mwanyabantu niko bonekyo mbege kurunga Democracy Union of Africa kyomiranite asomuchiyo yo Nairobi na namono bakanyara kwa bakorekana komochia serikali yense ya Tanzania ne ya Buganda asibagendete ko baocherera omuske kiza bezije bwense ya Uganda asikili wateba atabugatima mochandonsi naboigo asense ya Tanzania egendete ko mocherera omuske Tundu Lissu bwe NCU ya Tanzania na anana mono igaba tebanga okunuko buna obwene bwo mwanyabantu na inse ye obomubu bwetane tichinse komichenya atakwa chikumirana asomo chiyo Nairobi abwase magia kanu wetera asomo nyakirogobo Gideon Moi anyalta kubaga wikira noro naboigo oyo kabero murai bwense ya Ghana na nakufu adu barenge senseme yuni batebetenga ekuo no koura oboene abaraigete gukora emirimo yabo na mono ikiri batetenga ese chinse chiake mini chinse chi Africa chibonete go cha sobwamo chinyare ko bachigo kwane selio gelimo na koranga mauncholirie anyare ko baga korekana igati yabarai baikirente asomoye goyu no yo kabere omonogeli bwe bunge nene muske Justin Muturi oyo ekyama kya Democratic Party kyanyare to kabage konyora libaga nagwe sona ni ase enkwane yakorekanete asomuchiyo Nairobi anene mono bagateba nigo bono ere betereti chinse chia Africa chinyale ko bachigo cha sobwamo nande chinyale ko bachigo tiga siasa chinge na koligerelia muchandoli bwe chimbago ko yotiga ko yobeka bosio banyara ko babago cha sobwamo na koros chinguru chingong ili banyara ko baba konyoranga banyara ko baba konyoleli yogi elimo eli na koligia enchira bakonyara ko bago konya abana inchi dua lakini bono coincidence era Kenya African Union National Union Kenya African National Union ekikurunga kanu wetera asomo nyakirogobo Gideon Moi nakero kinki abugataga history kabo koko lira bali bago taka koimukia bigoti goro kubairanise aboni gana ubago champion umuske Gideon Moi na iriteli bagana goteba niganyara ko baga kubwatana n'umurai bwense gwetera sekia makia ya kanu na kilikia UDA asagateba nigo anyara ko baga kuligereri na koranga nigo baranyara ko bakwagacha obwamo na koranga abakenya banyolire obakoreri ubiyo nabayigo omanchito muligerengo kwiratse gazeti ya The Nation page ya 5 na 3 se page 8 nigo kwanera igoro ya Oburu Odinga neye maiga ya gochora buna umura intenenera bwikia makyobo mobwa ODM maiga ya momro mwabo yore muraskira ila Odinga gusiria obumwa bwae asibono abanyati bagutwara igikaro kyabigitangani bagukwanira igoro yari arengete kyama kyobomo bwa ODM asibono aganirigo chikumirana no umurayi wense ya Kenya umuske William Samoei Ruto banyale bagukwanira igoro yari arengete kyame kyo naboigo agutogotebwa ne gazeti ya The Nation ngana chikumirana n'abajumbe naboigo abaseneta kurwasensemo chiria cha Bondo naboigo
chinsemo chia Siaya na Kisumu banyare bagusanga nabego tokomanyigwanga gwikira boniga ko baba kagochora buno mura internet bw'ikyama kyabo mabwa ODM niga banta bange batayite kumerana nere banyare bagusanga nere nande bagotebanga nere urabera sobora igwetera oburayi bwa tatu mwabo naroche bunari gukora oburayi bwae oburayi bwa mumuro mwabo musikirela murodinga oibono runyagusira na maite oburayi onyo chole twe na nyareka gwikirania emerobiro ye kyamekyo kolende gukwanira bari igoro ya okubagakana kugendete korokibwa ase kyamekyo monjito murigeria nabakwenyorero mugano ya sobwagare horena ryegenete kwenekiwa ase kyamekyo gwikira boniga maiga yogosira kwayo musikira ila monodinga nabigo burodinga oyuro museneta se county area tonyore to kumanyanga ngaigwikira boniga basukire nandinga yikyamekyo kerochi Machumuligirili sensemo yichi county ni doche nigo boniga bali bakuligirire nane mono nakoranga ki embuli konyara kwa tubate birenga ya matelie gutaratari chombe chiabo nabali mini go bono bachikonyora asale nene yakogera embuli nyinge yugendete gutwa ase chinsemo ao nigira chikobage gosalia ebimeli nane mono inyare koba yakoleta umuchando ase bali bakonyara koba bakuligyo bulisia na asbanyara koba bateba nigo bono babwenete kwebeka burunge na aya nigatebekanire kurwa chinsemo icho cha Naivasha kintigalete ase semeyo nindoche abakoli emirimo bali bakonyara kwa baba kuru abakoli bulimo aminyo emirimo gochia se chinyagitali ya Machako level 5 baraba abanyagitali abandi bali chinasi abandi bali clinician nigo bono banyalta kwa baba konyoro mwesa igoro kira banyalta kwa baba gwaka no mo contract obo lakini bagateba nigo bachiri mitinye 5 batana kwa baba gwakanwa umushahara obo kira committee ye senate nyalta kwa se chinsemecho nigo abakoli mirimo banyalta kwa baba soki na konyara kwa baba te umuchando libo bwatane mono company ya Monera ikurunga na Div Cleaners Limited representative asia nyalta kwa baba te basu umuchando actually tali bakoli mirimo bali bande bakuru kwa banyagitali gose bande bali bakwa bagusibye nyagitali bachiri mitinye 5 batali gwakana chibese bakumwere chibese nchiraruoro lakini nabondo chingamba chite bagatebe inde ikurukwa bakanyara kwa bagusaba amabira nanda narucho mugaba na bwe county yu kawe soka tebegere ga kaneti chibese mapema umuntu gwakaniru chibese umuntu akorire gas tutati kumwakana yacha gwikira yale kabusabe ngere yae watebo wakanire ngayo bweno bukale abu okorigero lyororenga umuchando norabu dayano monene sana ase obokoreri yobu kera kwanyorire basweli batebanga akana umokori emirimo ekegeri gitarauma mate ngakibago gebeke Kiswahili kibekara kibekanga Kiswahili ne Kisongo lipa nilipe kabla jasho halijakauka nilipe kabla jasho halijakauka ase Kisongo Kisongo tulikogera tulikogera Kisongo pay me before the sweat is dry okay boro abule nde boro dayara dero gebekira agubona nasariri lakini dende nerebia ekero abana inchi gusekero monta gukorere mirimo kwa moikeria ngera yae otebanga wakanire nande erebie ka gotebanga tarakanurende gise tokwegeno yogoteba tarakanu manchito murigere nande kwira se gazeti ya Today Nation page ya 5 no mause page 6 niyo kwanere goro yamagenderero Ruto Infrastructure Fund hurdles Somurai wensi ya Kenya akorolekana gagu kago chenga sikago chenga na anabaswati gago morobiri lyo women empowerment nabego nabetega wikirana siga teach county au akaba kago sanga nabantu nekera ntase county ya Baringo manchito murigeria itskorigora akaba kago sanga nabamenyi bechinseme echo asatebetenga nachikwene kyabuna nkoiraniare egatina boigo abantu bari babwate kibunduki chiria ntebe bataraikirana lakini mbachibwate firearms ngagitena chibunduki ominto innocent asatetenga abantu bari babwate chibunduki nandi bataganiri gotwara echo chire chimisano nomo bachigo chimba chiko koligwa obunengi mboga sene koranga mbarabiaba abo babeire bako koselio bolendi asinsemo chiria cha Baringo babe bako beko byara ngabego nabetika gukwanere gatiemero biri atayite kwene kyabunensi ya Kenya guchere gwikirani agatebanga nabwatemero biryo ego chikoira 1.5 trillion asobu agachi nabego chipare chichire 10,000 kilometers chipara chinya
kuri no mwanjito murigerie gati abarai babiri bagwesokia ntorochega Anthony General was a former AG and Democratic Party leader Justin Muturi MP Makari Mulu oyo Kitui Central na begomo omo bunge okitutu chache South Moske Anthony Kiwagendi nigo bamo boliro muraibensi ya Kenya nga ebinte byogote yaba Kenya bya 1.5 trillion ngese na so chikobirusia na se chi taxi chibango mwanchito mulgeria iga batebire ngo muraibensi ya Kenya chinga kiechi aba Kenya babwato bugimo bokongo ibintu byabeire bikomenta amagori nigo bamomochirie ase amagendera lyago teba taitiko baikiraniria kolende ngwetera chi taxi igonga mwanchito mulgeria amangana ina bwesomera subwa libira nyatka wikirana se county ya Baringo nabayigo asetara tebetene taro ya magendero nabayigo mbachikubwaterana no moske no morayo rikura sinsemecho kwene kyabuna nguchi bale kolenta oborai ase county area ya Baringo wachumuligeria ase gazeti ya The Standard imbeche gatano kabere bagateba nigo umubere bwa umutali oyo motogete ase hotelia yamo iye chinsemo chire ase county ya Nakuru abu ase chinsemo chena ibasha bateba umusipati oyo mugwi myaka 53 anyalko baga gutoka gakwete gubwatekana no musipati oyo mo gose omokoreria emirimo ase hoteli yo tatagete kumanyikana ase lieta iyo ya Masai Mara National abu ase hoteli iyo ya South Lake rechiseme cyo cha Naivasha nigatebete musipati oyo gosomongino yo nigasote asumobogani oyo nakorekana kabwate chinguru na ndetare korekana kabwate muchando ndebwansi lakini nde keralingine ya mate ya bwachite go ikamambia ya kerachite kurangirirwa gwa kirujisimi tabugolia ikairira bakanyara ko baba bakubuno murango gatugete kali gitanda gakwete batanga igaumerete gitanda banyanyibo bachakirio ubutukiri nako manyanga ningikirete umusipati yakanyara kwa gausirio ubugima bwaye lakinande na rumugano gete Diana asibale goteba kurwa ase county ya Kisumu nero musacho yomo atugete kana chire umutwe tete kuri gyumugano yura kinna bokona konya ko boto muganonde anene mono tujara ko batogote byo murigereria kikeli kegenda ase chi county ime yense ya Kenya buna abantu bagenderete guna komenya na makuri agendete guna gocha yobotutukanu ase chi county cheto ngagite na inchena rucho mugano yo asomo ntabuturi to mutwoye urengase bagi ngagite na royo no ntete koligia toyebeke asenchire bwenerete elirende ekera tugonyara kabatoko manyu murigereri umanyanga ekene kike korekanete ekerege tara korekana egera tuagenda busio asenchira yoikira manjito mukoire ase gazeti ya The Daily Nation page ya 14 nabago 15 page 14 nabago page 15 nigego kwanera igoro yo muchando bokubwatu kwa mariogo enyamore gose HIV neye maiga yomora iwense ya America Donald Trump otenia okubwatu kwa mariogo gochemense ya Kenya swatebire gukira boniga nigo bono mwanjito murigeria abantu bali babwatu eburwaire bwebinyinyi byenyamore bataranyora mariogo naboigo nigo baesokire na kuboria serikali yense ya Kenya kubabwati sibanyora mariogo ayo bunenchira ya moboigo yokulinda magima abo asibagote babuna asama lyogo bali konyora yemetienyi 6 kose metienyi 5 nomo nigo bono bakonyora semetienyi ene nanda malyoga atabayisaini asabande bagote banga konye tibalenge koboli gwago sembeli getie no moroberio lyosha kolende bonigo manchito murigeria nigo bagote bwanga konyora malyoga yo kwikaba beberikirie berigetie no moroberio lyomo ya osha banyale bako nyora obogwenya nabega sabande bagote banga igo bagwaka na chibese bamanye konyora marioga yo asinya gitalia swagote banigo bagwakana kwika chiri busato iri banyora marioga yo kuri no manjito murigeria nigo besokire gusabe serikali yensi ya Kenya nabe wizara iriyobo chenu kwenekya munangwe sokire inyarige kubakonya abigo asega gazeti ya The Daily Nation page ya 15 ngukwanirere igoro yo chikura chigo chiwa kwa sense media ya Tanzania asebabori wa Batanzania kwenekya bunango cyo bari gukora chikura gusobo chori bwo morembe nabayigo tokomanyiwanga egati yabali bakurwane robo oburayobo tinga kituma itinga tsunduriso no alime
yekigambiro ose igasibire treason treason ni crime abetega gukora ine limo choline ne sana lilio kogosereria omorembe bwense nene mono naboli koirera chingagi chinde onyare koba guko na chubi gatire kinende asikeli kiarekana nga ensemeli yare komoikia bosiwe kigambiro tiabwate orobotiro isaine rokoro kingana korete limo chelio ndigondo chomo director itagotete ichinsa chelire lakini mugano nole ase gazeti ya the East African Standard ene gazeti ekolikwa ne company ya Nation Media Group lakini ekoligere chinse cheito chorogongo rwa Africa ya mochada na monorogongo rwonsi rwa Africa kwa eresere ngaki Paul Biya gwe miaka emerongo kiandane ebere anyalta kobaga koirana asekirugo kiae kiobora ibwense eyu ya Cameroon na bono bagateba abantu bande bari bamenyire basiri ubuma bwabo batana korra murayo nde bwense gwetani uyu makero roche abwate 92 years nigo okoranga ense iko yuenyorero bosibule tirara murayo nde bwensi abantu bande bari bakure batana korra murayo nde bwensi asana bono bakale bateba nigo aibuletwe kisegale ngo mukatikista mukanisa yige Catholic na namono bagateba kuruelio hakanyara kabaga ukina na gwikira bono ekeracha teko bakobo murai bwense mwanchu muligerelie asabali mutaite gosoma amagazeti yechinse chito cyo kurwa rusoro orogorongo rwa Africa nabo kunyara kabago gwesomera namono nyara kabaga okoranga ngakianyara kabaga ukina gwikira bono iga buna aru murai bwense yu ya Cameroon na maetekera tubone ntunde yende ige comment emyaka 5 ebere gachikoba kagwike emyaka irange kobe emya yemo arumura ibwense ntumanyete gose nato kechinga kiechikali chinguru akugambira aba Cameroon nabona iga nigense ejwe egendete korora abantu abange bagendete kokorento iguru kukurubekana kubwatekana na kili bagateba nga chikule chinchi yagetu asenchira yubwasioku ase olibare ko babakwamira nere talinge musaye mono nere no mugaka bw'imyaka 50 na kianda mwanchu muligili nabo nyara ko bagosomana na mono nyara ko bagokumanya ali agendete kurwa asoro bongo rwitu totera toteria aswati baitombaga koleti biya bakuru ku Starlets baitete timu ya Gambia na konyara ko babakonyole tigiti yo chikogosolia ekeminano kia African Cup of Nations kia abaswati bono kibatia kubulingu mu Rwanda lende orongaki chenga gitena koranire na kibati tiganga nchiri gaki o mu Rwanda uyo bwoka orase gazeti ya The Daily Nation omanchito muligeria gazeti ya The Daily Nation page 10 na isano ngagete no aucho koro kigago nigebwate omuraiga ngo gotebinde ningo abarayimba babere bare oyo mona bwate likondo ne rangi gago nabatagete gwaka gusitaka abegonto bwate omusubati uyo nero bogoreti rangi ya yellow no era somo kebeime agotebanga 2027 and beyond you know musubati Gladys Wanga uyo romo wimerepwe abo we county ya Homa Bay nabaigo Sifuna uyo reboniga Manjito muligena no yinsifuna na bwatete kondo ga bwatagitego kwana naboro chama gura yara senya si na bwatete rangi yo akoruskuru ase ekebuyo ekyogose omokebo yo Gladys Wanga bwatete na batagite gwaka lakini tamaitugose ahakegose atige gwaka manjito muligena no royo mu Rwanda libitko lya lero kurase gazeti ya The Daily Nation kaite ngabo konyara go kwerorera gago mu director ituko kubikira ro nyare go koyorora kagendete kubeka mu Rwanda uyu maite kira gwate birenga Wanga agateba beyond 2027 ikungira ni magega na inyora akira bari ko tetese amini bari ko mochie serikali bari gotebe serikali enembe serikali ya kusalirie bintu lakini bono iga enkwana eroronga toko gendere sabali yeye twetani umwaka bwikiri bubere 2022 muntu guruku mwana siasa mama Aido Odinga na tatebya ekera umusacho garo mwana siasa gosekera umungino garo mwana siasa abasani bae ba welcome lakini bali baitaine na barabo mutiga deal na barabo politically winero seretia babisaba gekora magoro bekero kubanyora nande bagusamba kiliro nabo konyara ko
mwanchu muligereri ase egazeti ya The Standard page 12 na bokorora Mama Suluhu bweka omonyene tebe yo gwakachikura na ebekira abwo na bebekire kibuli buja ngimi bono na kibuli geta bata kuigorere box gegogera igikire imento manyete gikeroro kuna atene inabwo agwakekura na anana mono nabo kuligereri nga mwanchu muligereri buna bono rende ense ya Tanzania yasoire asechikure mambi ya bono bagendete gwakachikura likwa mboli Shinyanga Shinyanga no mucho yo mulimi ya Tanzania abande mbale bagate bale Moshi mwara tambuka no naenda Moshi kuikire Moshi naenda Moshi nimesema naenda huko unaenda Moshi juzi ukawa Marekani juzi mimi kawa Zanzibari huko Tanzania mwanju muligereri ni gonde no Zanzibari ndete tukolere amahia ye chigazeti yabu chire Zanzibar Chenonde Soko TV azina tawa simambia bono twaligererie ali ase gazeti lite ni Innocent Onyango bagani baito bagonde bale ase jamga akina Nairobi ekera ya ture ko bega ase ngong sana na atagetengwana nabasaba manyenga inkiekege gesakwike kyabwe kuru online tribe bikiri bagendete kwirobiriri bagakora nana mono turoche chikuranchi gendete kubwatu ugatageti gukibwata nindo chegaiga gitobu imanyara uyo kabere umubunge kurwa chinsemo chaiment igagoteba aba Kenya mbaba sakotwara okwo moyo babe mbabwa atachikura mwanchu muligereri tigango tuligererie alia agendrete na mono abagende baito ntugenete nga nchira bale gocha atebange jamu gebwatete nene lakini nende nabo tukuligie nkwana tonyara kwa tugukwana barontu abatebeti ntu atete gukwana tetenga tokore first part tokurwa somutimuko turwe namba ito ya studio 0788 666663 egero muligereria totebinga ere namanyete ngayo bana bacha kwenda next yabakore grade 9 batemwalire abana gote imambi nchekera narubwana nabatebinga lero nkoirana nyore bangurire kondi bachikoiba anyway tutaraswagagu Innocent tutaraswagagu tiganara somega ziye jujumbe batetenga togocha tweba gusoma ujumbe cyabo mwanchito murigiria tigana somega tia bari basangire na intura nabagende to sangana intwe Dolphin Morago tebyo mususubuge so thank you so much happy WCW Women Crush Wednesday to your beloved wife too ego musubuge so omonginogo nero ganiriwe WCW nawe got justice makule gote banga hero kurwa Maria Heavens Kisi County tuned in mbaka Engoli omwego baba kinabya oteba following the show Honorable Victor Mondo miyenda oteba tuned in and oteba following from Clemani tuko pamoja hadi tamati nawe ego musubuge so oteba kirandini sieke musubuge so kora na Kuru City Salams Club wikagachiba seito watching live and soko bwakire WCW Diana Morabinde Morineti Nyambane Rineti Makogoti Bobiero Jeria Kirbo Salomo Nyoni Lidia Nyaboke Natasha Mkuti Esther Kerry Esther Sheila Kemto Nora Nyabuto Dolphin Mora Kemi Sophie Motangi Abaigo Jani Mo abega gotebanga mosoimi omorobirian soko bwakire steronderia gotebanga kurwanya Kebironi kuruma watching live Philip Hoho tebanga no are in kuru combo Kevin Okombo kurwa bumwagamo Nyageita komo mbako moerio Dennis Makana goteba good morning Kisi Nyabororo watching you live Bonfenja mobisa teben soko bwakire Bonfence mobisa aka Bonfenja mobisa kurwa kirwa no ndime yomoroberio wikomoerio na wigorojas nyarikia tebanga kurwa Amsterdam Netherlands watching live and Soko TV and Kem Phyllis Aiden Nyariki Maya Nyariki Antonio Gori Keru Pande Elso Pande Mongina Mocheche Negatia Bande na wigo DCI Abemo ateba watching live from Nairobi Daktari Rajab Kinyeji good morning to you Orengo Wycliffe atebanga toy chai ya mambia soko bwakire ngagitenge chai ya ene ya moliro tali kendete kiare soko bwakire tokolente yekendete na wigo Patromeo Momanyi Innocent Diana good morning to you Momanyi nasporoe tigaimbo kia basoime yomorobirio ochoke machoka nyamwe bwe ramani promise nyamwabu omochukoro nyanchoka kia kutam mosori bwegeso
nabo igone gati abande nyari tokwira ntunya togosanga nabega sina mbaite studio manchito muri nabo kugenda utuma ujumbe yago ere 078 marakabere 6 maraka5 na trineri namba yo moira ndo chebo choke machoka kurwa ereru itumbe autebanga obocholi bole Tanzania tiboli biya nigo baguturubania obocholi. Okay. Tanzania sama karatasi yo wakachikura ndo chega igo mulikyo yo magoteba ni gari karatasi yo anyorire eli makiririkire elichagete kurugoro Samia nselia cha Samia balieta yabarwanire bagorige kiro kyo burayi bwense kwanyora nandili yagire Samia nandili yacha dade sulu mwanchu muligere linenchire yokogokia ase abakenya mate into abakenya ngogenda tulichikura as much as tona te abasai baite mbele likia tigatuira nilingambiya mono ase abakenya kubwatira n'abarayi bonsi turanyora biyonsi bitugwenetera kini asoro gongoro iturwa Afrika ya mocha ase chinse chiri tole na chirocho nigo tole bosio ase chi atua chinyinge sana in terms yo gutwara bosibule na ase nchire kamine yurende mwancho muligere limuna batebanga Suluhu decides ense ya Tanzania tali yagendete kwamwa bagateba Suluhu nigagendete kurwa egendo ikurukunga kwamwa asese ya Tanzania yende kusema na goteba nali yale sichi gazeti godo tali ntutwateba nabere boigo nabondoche umugosori giata Lionel Messi ogwakire club ya kemokire asense ya America nigagoteba mwaka bw'ikiri 2025 nemo na atagete ko bike bikoroto achiko bagagwa kasike minano kya World Cup togenda umutima ko Diana Manchito murgira to no mutima ko mukego twirana tugende gusanga naye Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Kera kama tingatara Daiketa oni ya nyamira na lena shauri zangwe Ngara rombo ijano Umotu watera mabwari Muligere Nensoko TV Oyo no moroberio Wokongolia mareko na inje mwana mboka Edwin Yangau Turabe tukumira na kila litu kulie iki Uchakera chinsa 11 chamogoroba weekend seyemo yabo tuko kugwakorire emirimo yawe yerituko kwabokire orosete uikaransitero yawe buyanda chitasekerugo orambulete emirundo kunyagusibero ngori nali ase screen ne chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Yangau ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwano ubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakalia omoto yakabwatwa Ole bakalia omoto yakabwatwa Amatukemero ngena gaika kabwatwa Mrna nabali bechinguru Erikwe manyabo na wataka kuchitana nye chiense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga Eke na kige kos Kiemesa Yamangana Majia. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721
151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Magega ya televisheni ya Nsoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tukuraria bokwenyoria ogukwa gose okubonchuria bono nabo konyoribaga lyabene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia singa kichonsi chipetiri uratumie asigari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Onye kubwateri bolyo obosemia gusekero kendi gyonsigoro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose turikiriri uko rya email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatano na limo asumucho munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umugusi. Eye n'Ensoko TV uboroso w'umugusi. Mwancho muligiriri aiga n'Ensoko TV nigo togendete gukwane mambia bono na bono nigo twasoire gesamye kyo mweli abageni baitu tubaganyete Nairobi ye bamura etoreterere lakini getogaro gitete koligine kiranya mugeni ondu wasinkurangiria aiga aboke saa 10 buna na inche ngoboka saa 10 acha kenchera gocha iga na giteke bati kiranya limo iga acha kubwati chinsa naye kwa gitwikiranya nje tata mbia wacha kubwati chinsa chembia ndolirete tubona abageni aba ekiranya kiringi atigarite megari uyo ndetachi takabuli toli torodi sawa toro okay ndali toro
Kwikatokerente innocent. Lilikuwa gora chinsegeta. Ama kuboli ni muruchi amuoni mvua. Abatrada bana aba squeeze muboli gosenga ki. Ngyo endete gora sinimeka. Mateli ntukale. Woni nimeka. Si uoni. Sinimeka. Sinimeka. Kero nalingi skuru. Mwalimu itandeti asondo gukwana gukoteba ngasi. Sinimeka. Sinimemwambia. You made rudeness. Inaberego. Iko mama girito ndete tenga si agatamane kiranya agigwanda etindigie kiao. Okay. Ya mono no chumbuga tesi kumurongeia. Mwancho muligererie mambi yabono togotebia murubirine soko bwakire. Na mono tutete kura so asense mu ichisemi no nyatuganyete abasa abanyariko bagochichaga iga basaye barabumba bwata yabo ntumanyenga gikeri bagendete gokora. Chisemi ichi chia rorekanira se chigazeti ase chi abari cheito abana bagendete gokora amatemo y'ekirasi kya kianda mwibuli noma yata abana baase bacha kogenda ase ekirasi kya 10 senior secondary school na onye koro mwalimu gose koro muntu bwate bumanyi bw'echisemi nabo twakiresi imi otebenje nimanyete igoro y'echisemi ichi chia CBC nimanyete igoro y'echisemi chia CBE ngali baganda ereso mwibuli amanyanga yacha kogenda semambi yabona nabo gutuma ujumbe yago ase namba ito ya studio nero 0788666663 kero wake namba yago usekero wake simigo chaga igase studio gente getangani okora dio giriro lio libekense ulikeye lie TV egere togotegerera tubasa gutuka otegerete TV togotegerete bono lio giri ndo cha twanyara na lio kera gwakorire igo tunyara ko batugukwana semambi yabona sobwango igachitaike chitigarete tuganyereta abageni baitu bachicha egere tunyara ko batugukwana barabwa buna abanafunzi bali ase university ya Kenyatta University bantebeti bakare osomera abandi lichiko tutete kuramanya ngakire lakini semambi yabono liboli tiga abana abaitu baikaraste amatemu aya yekeredi ya kianda boni gabagendete gokora amatemu aya gurunga kijisea no manyete abana bangai bacha kogenda guchina ayo uri ubwato bumanyese mambi yabono igoro ntwa kwanirite naro cha bande paka no mugeni mbagete simi bagate batoye namba yo mugeni nabo gunyara ko bagukubuliri boli tunyara ko batokoranga gitokogendera ase mambi yabono eri tunyara ko batokoranga kiegenderete nande annemono tubasa go flash inambi ngo soere uno gwaka ngo soere ndoche bale bara flash iri ayaka nabo tunyara ko batukubwata tunyara ko batugukwana asenjira wikarnege kora kibati yago antebi bune komesa iga no to ko beka sembeo na egento kiliote bago chaken soko bwakiri ote basoberete lioto tebinga abana aba bale ase grade yeke kianda ngaki bagendereta nene mono ngaki ngayenchirire go chibosio chisemi echuma ete dayana mune chiriga nchitagete na chiro chio tumanye ngaki okogenda tubasa kumira nanga mubasoka nanga pwa chiskuru chia senior secondary school wachimanyire wa benchmarkire ayo lio rali otaraike studio twakobekere libagari yago gaiga na bagototebi naye ngankikiria umanyete ase mambi yabono litunyara ko batokoranga kitoko gendera busio egwatebanga no eno mwaki rasmo borigeli mwaki mokorigeria mo kagetenga ni irinda cha mwagalirimo ndarabuna CBE yekale atochorete batukurete bago draw bagorete taro chumis kominto moke agonde binga twatumirwa magena skuru ya magena ye omete timwege ne tinga kaganko ya magena naroro basoma bali sana bana kubugoli bikoro tubya bajigotinyi ebyane birabimbana kubugolia lakini ntonaro chiba kubugolia ne sike ya ngombe bagenda rochali naro neguni babugolia gegusiali ometendo bwatendo yikoro clay soil Lidio cross ekenanta. Kego sekenanti. Ekenanti kinanjero ninge kunete. Bono nabaro bongara bakubugoli ingi mogo. Emewiekano. Nera tu akakolire otoko bwate uniform ya mukwa yebugole Tuesday ye wiki yo ngima. Paka bali bagaja bakamanya bako batoma Friday. Itu agachire kale tu atumbake binago byali kurukunga Mauritius Thorns. Karoko kwanire binagwa. No chieto kalia ebintu biri binago byarengega chinyanga teti ndo chino bwata amarieto gutumia mangi manyete biri ndo chega ige message ya chiretiga ndarara ngoyo tatomere message tuigunga nkiago tebe semambi yabono annemono tumaye kumanya ndo che message ye kale go chichekere go chicha yamanya kumngokerie kamera timanye tinga tego tageti mambi tagetie mambi yabono iga
lakini igondo chenga nigamba koreka goteba akurukunga machoka bochoke machoka kurwa ereru itumbe ga kiensoko tutageta masabiki moto ya libagali ugo wakesimi na korora ujumbe se umunyakirogo itumu manye nyancho na limaiga asagoteba batete ba kesimi nabo wakesimi twarure libaga bochoke agoteba machoka kurwa ereru itumbe ga kiensoko tutagete amasabiki moto ya libagali ugo wakesimi na kulika ujumbe so umunyakirogo itumu manye nyancho noli nyanchonoli maiga Helen nyachuaya Hilda kwambuka mumanyi nyabugabu sogono edabu Rosi bichiemo Dermonte mokogoti ogresi onde bwensi okungaina abantu asama temwa ande tayo ama chibu tayo yoga ataba machibu ande tayo oyaro tabire ngaki onde naroro okale kungaina abantu ngayaya ngamachibu narabugate naraiga oteba morning watching live from Nyamira County oyo gakurukunga brother Evans Ambrose sensemeli ya WhatsApp yasemambia bono mwancho muligeli twaruli bagelio naralire agateba ngatojara ko batukuruli baga bake chisimi turwete libaga nabo wakesimi gochaga ige namba itu ya studio nigere 0788666663 tunyara ko batukwana anena mono nabo gototebia soberete bikorbu ne bibya matemwe mwatebira kare koni aratayo tayo no bolimo bantu bagana kuruchi best chiabos nande ngo ego bagotebanga no nyene kerogo chikorigeria amatemo ari anyarete onye toteberi tukurigoro yari ngesabu origeria amatemo ayo kere sabu yerire origeria nari bumukonye mwairu tabika ini ebintu no biraba maswali naroro makeigo of which in prediction ento geto koruka prediction inga irina bolira chiri swali konyoranga tabikaniri maite ndiro kogenda kuri baisi pia werana wana na boy karansa nyumba kwanyora gusene sabu gete mwari wakana no mwana yabwikana dali kwabwa te leakage yo kwamanya bono abantu bandi batokire lakini magana amate mugutwara nga leakage gebwika no mata abantu abagwaka korondo nje ndiri ukwana ne ya mtandauki babwata abantu bakabatemba babwata machibu tigango trabwa toyo mambi ya bono nsoko bwakire ningo to kwana nere mambi ya bono mokwana ko boje ke maja bakurere kunyangana itumbe ina ko bekira bunga matemwa abantu bakalwa ina abantu akine ake ni mtu wake sabu yensi PC yakengeni no mwali muyo baba kwalia matemwa yayiga mbamanyitibu ya ama mbara somera CPC yo CPC mbara ya somera buya uraje wote yumuntu ngana somete ngabona bawo korera matemo kinege ntege ni pigi akire eko era nabona yuko muntu nayo kali form 4 ose ta konya okora ngani bintu bya standard 5 ama NP bisinyete pino no komatu baba ko makeri wako nyali kiri usengi uchiaiga yantu kora za ko makeri ugochi ano ko division ya bana batoko sibaba nana barumba turange batenga kuna aje uranga ko munguso mwana nka ko musiri ole ka CPC ngao ne itwa automated ngao aba batabinga inumoro mulyo mwape yengo singo basire tora abana babo bana toye nano ko ligeri okubate ta kwari bose abuno yo ko to ikora kindi yo nsi bono anchu munta jaga ko to ko tayinga atari abantu amatemwa ya ngani nabongo ko ari umuntu nantamanyitu nani system yiye abantu batete baba bere baba abana bakora amatemu yatabo namayitangi baragenda kimona sibaje kukira undi ya mutwa Tama tinga bari mo bakari mutu aja sibaji kwenda uji form 1 form 2 tote mo jivura bari mo bakari baba so maybe bindi ne bigeni bigeni tininga ntana ko taba manda bangwa na ba Tanzania yani naro ya beire ke koroni oro ono roje suru nero akaro e kare suru mutata ke timo ndo bali ko mo pinge bakabuatiri makama itia bakabeta ngane ro go etaliyoka igale suru bali ikendi basaba Kenya ati ndo tuwa demokrasia ito okay to ko ndo yito pia mona sebirengelie bya ko kwata polisi seme chinga igwachiruka ikirerero nyangande tumbe insama ya nyamaji mbiya mona soka bumbiye ko bwata soka bumbi eko bwata very clear eki ombenge nako teje butu alenga masadi kitwa kwa twa very united twa ngeze amugete tizige aite kana tara ro tibu ya ngeta ya
masadi keitu na kwa ntwa bangani na mtu aje kwa komia na bantu aseri gusira nkina tebere ngomura yuto kwa ntwa jore mu manyi nyanjo ni kunyanjo nani ayo twali bagatobeka na mu myaka ntwa beka ni kwa toko kinie station yeitu ya raruro ake ga kontu kata tukamu atu yane oyo minto eto yane ensoko bono inchuga ige soko bono tobekeli ne lirio boroso twaga chango asenchire wikero mbia muna sebirengeli bia ona arorera sichisemi echo no bwato mwana ule sama temo yo ngenda takora bono iga aro lakini bono tin jetta tinyu ngano mondo anu no amu ane form 4 te batare komeka tama tikini sara masemi tutake tiro ne form 5 mukune anga bia kole tinto bia bia mono asema bia bono kuruche semi echo itumbe kwigure Diana oyo matu kwanire bintange bitatu asobwango sana litaga ni otebire nga chisemie chichia CBE ntwe amasomo twanyorete na mao nandama ya nande iyero bumaene abarimu babarangiri bakabatebye manyete ibintu biri mwabwate murasiri abana igahote bataramanya aro buyanga y'abana bacha gukia anamo no manyira kwa Tanzania aro David Gere zurusuru sebambia bano mwancho muri nabo kwa kesi migo chaka igase studio namba studio nigere 0788666663 nabo kunyara kobago kurwe ebirengera byage semambia bono nana mono twago tebiri ebirengera bibya gendete gututumira semambia bono gotatebya soberete nana mono nga kyoroche omulyo yo muyabwe chisemi yo CBC otatebinga ngikelioroche asemambia bono abana baitu banyorera maegelio alia guchikonyara kobaga kubakonya kogendera busio gose nigo ere sechinga kichirito goteba nga tutamanyetie stoko genda guchia indo chega iga oyo monaro goteba Morning Ensoko TV akurugunga it's Toddy watching live in YouTube ya ale sensemo ya YouTube mbya mono soko genda guno gotubwatia sensemo ya YouTube libo lirinene ndiringa abana abaitu bagendete gukora amatemu aya agendete gukorekana yekirasi gya kianda baguchikogenda senior secondary school piloting twara college system chinyinge kera chiachete 844 yagendrete kera bari faiseti miremega keiwa tukaira nigwe mireme 5 bagatebe bone twayirusire bone nere bwenerete nande boni gabone twachire abana bachakira basic education baru abaso junior secondary school bono senior baligedrete nande ntugwetega ngo chikoba bari bakogenda SSML ya chi university chi college ko chikosoma nande bakabugate njire gurukwama batabekani aguru kuji pathway tugatebe gwambara oro bakogenda bakora STEM yebugate chi sub science technical education abo igo banyara ko bakoranga kibakwenda busimbara oro bale social sciences batebete bisongo bire na bintu binde na biro biroro bakamago chaga tatebi creative arts iliale goteba nga intubono tora tukwigiri gwa kitukwaliga ni umuntu gatukwana na eyabwata nigunechi gosori sports abana abaitu chi school chiroro turuchi bachikogenda tuganetie traditional way ayo mwana ugo ngakyuroche igocha kobitiriya gende STEM gotageta ende social sciences ichibatebire gose creative arts na sports keko aratebetenga kire system yebuneriga ige identify gende igurukwa aso mwana abwate chinguru chiaye yeso mwana tabwate chinguru tali kogendo nande onyege gutoka muina ataranyora nabwate njira rande bago substitute bako bekoro asemba mbia bono mwancho muri gilito genda tago tebinga nabo kurwe birengeli byago anene mono nyali ko bago totebia se number 0788666663 nindo che chi message jigenda tago cha Diana oyongera ndi Dennis gagotebere gale chinsemo chia Nakuru Salams Club kera Dennis twakire simu bono lero turaigweli ogiri yago twakonalire kona gokorora asumtandao twakire simu tunyara kwa tugokwana tatebia asichinseme chichia Nakuru ngakia abantu bagenderete na mono ndate usembrangu twere Nakuru mata rona twerwa Nakuru rabona nyoro matasirale tulikotu irokegera wasoire gochenjere ya njoro ligereti gochimolo taraso agati mali asanara kanyora imbuli talikotwali gorende omwancho buligeri anamona bona tugatabire semambia bono nigo togendete gukwana chisemia bagende baitora barubunchira bale banyara ko bagoika studio tunyara ko batokoranga ngikelige gonyara ko bagaya korekana na namona bona tugatabire go konyara ko bagokurwe kerengera likiago
litumanye nga abana baitu chisemi chichiabo babugate gusibagendete gosoma masoma ya grade 9 nga kiale na ndibona twagotebia kero kunyara kabago gwa kesimi gochagaiga ogokeirie ogirie esimi yao amini yelie TV yao kera gwakeirie ogirie TV yao tunyara kabatogo kwana asenchira yo wikirani wasemambi abono na ndemono twagotebiri nga nigo tutagete kurarigiriri chisemi cheito abana abajire isiku bintu birwagosomaga na nabo totebinga ki bamanyire gutinye bikuru tugekogera chisemi chibagoteba bono echichire oriented chiagachire asokurigirira mwana nabwate practical skill tukale tukakairiruye sabato mugondo jumamosi bande bairu jumapili kubwate kadeli tukumugotimuka chisemi chiabo chiachakire korekana matunda ngabu uroje bamanyire guturirigena abana mbaika batamanyete guturirigena agatebuga karanga ligena usinyugo karanga akino muntu nano tamaitu karanga ligena no enkaria gake Diana mate gokinerete gusi all privileged sana lakini rende innocent ekero kororo muiburio abo akuruga gari nkora abaibuli abange bakorangiria abana babo batebinga rorabuna ngokora nayo kolebo okay tingagire tinga nane no nyorenga uno eno muibuli naro gutigo mwana ikano grade 3 atara manyo karangari rigena Todi igagoteba gateba the parental pressure argument. Parents are stressed, they don't know whether to start saving for senior schools, private institutions, or wait for government direction. The system has created more confusion than clarity. Inga asakale goteba nga niga bayibuli bale ase enchiri libate banyetike endete kuchibusio na nomono bateba nigeretete umuchando monene sebakona kwibulinga ngai bako jara ko bakoira abana osokubeka chibese ngai abana bakubaira ni giskuru cyabanyene usine giskuru cye serikali niko baganyete serikali yerwe enchira ibinte bichi ko babiwe kolekana bya senior secondary school na nomono gateba nga niko bone system mwe yale tire inde kurukwa ubutanta n'ubonene ututukani batandanire basinyiro nga ikibeso go save lakini re innocent bone esaguria bayibuli bataramanya buna bakwanirawo bataramanya mange ndo chinga nere buyabe yariganie twensi tu yariganie nga mutugaiga tumanye nga bade gitirongeroro techikirende January gali osekera matemo uchosoka wanyole nga mite no ebese njalengo private number yaronto kali kubugata nando chambali bakubeka bagwakara private number aka ntunduligo disclose to akeresi mtukwane asenchire bwikero asemambi yabono gototebinga ngikeli orengereti iguru ye mujadala tubwate semambi yabono togendete kuganya bageni baito abo baisire goika ase studio anana mono chetire chitaikemeronge nene isano nemo kwewe muibuli yate abangere ne abano mufomfo tata itikumbika baikana nando muibuli yakoro karo monto restrict kagwa ikire kaiga obu ategetabu onyendo che bamindu getera beta kerego bega ne irigo ngakiboneta kerera nabayigo akinocent nyendo che nyoka roche ene gitabu ikaranse mesa bwate gitabu kikerome bagatebanga kirome kego video keyeke onyo musori bakabisoya biyake gimu mwanchu muligeli bwensoko TV mambi yabona togendete gokwara naye astwa tebiri kirugo twakobekerege namba studio nigere 0788666663 nindo che bali bakulika chi message senseme ito mtandao na batoko yenda go batugichisoma na abuna twagotebia abageni baitu nigo bale amo nindo chega igoyo matanga bwakire abagusiba minto ensoko TV nero togendete kuligerelia asenchira yobikirano anamuno mwanchu buligeli tigatonyara kaba tokogenda ubutimuko musini tokoirana togenda busio anene mono turandire kumanya abageni baitu ngai baberete ase mambi yabona
onye kubwatari iborio obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emiroberi yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose turikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uburuso w'umuguse Mukabora ingerango oyechigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Ono omwancha omurigereria ayabuno motyotirira bwechigosori ao nobe na kirengencho yokokokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Egeteseni kia Ensoko TV. Ibono nge guchunchugere gokwariganiria na gokwerera chigosori ao obwikiranu. Tomo cha kubwata etariki 90 Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyokoryo keraritko oliyo chimamosi igochakera egetone gichinze sano na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori amo nabanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori and he's awarded a penalty. Ensengongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igokumanya ayarabe gagwateka korwa ase omuchomo neno Nairobi erietariane Linet Nyambane. Digambate viasitori Painapi kuratiga asa maleta nkoro kumilka sibira daiga setore iga koro kwa Ensoko TV ogoroso bomogusi ikaransa towe amotwensi tobwaterane unana nyore tomwanchu no moga kominto nigo yaringe sasa vaya moga sari taoni nigo yaringe sasa vaya moga sari taoni magega ya televishoni y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwato kuraria bokwenyoria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuraria asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 Mirna nabaribe chinguru erikwe manyabo na wataka kuchitana nya chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana majia. Kurumuchomano Nairobi, Kisii, Nyamira, nechingongo chinde chense ya Kenya. Abari kibaitomba bakorentera mangana majia asenchira yobuikirano. Emanya mange nabo igobwatira n'Ensoko TV koigeka chingenjo chyomugusi.
Ensoko TV Oboroso bw'omugusi. Eye n'Ensoko TV Oboroso bw'omugusi. Kimo mwancho muligeli na maenega igano boroso bw'omugusi Ensoko TV murubili n'Ensoko bwakire tutete gukora dayana ndo chichitigalize taika isano nemo bagani baitu na bacha baika igatuko bakwani tubatebe ngambi yabona sogocha jam ya Nairobi umatete takanda nebiro ninyibwete movie nera ya Nigeria naroriro montali getagote abanga kibati aba oncheti goro kibati akale konje bantero ngoli be movie yingo yibwati bale bayetaite part 2 bayarole lakini buna twagatebi twagendete gukwanire guru ichisemi cia CBE anamona abana baitu bagendete gukora matemu bono ngangare kwera twagoteba nga kiro muntu nagendete go transition kiro muntu nagendete go nchoreri kugenda sense mugete bali bagokora amatemu ya grade 6 barabungukora barerero bachikwenda junior secondary school abana abachite junior secondary school na bali kurukwikira sigetangan piloting class baruro orongo enda bale senior secondary schools egento kilia korolekana abaibuli abangi babere bakubuli kelinga abana banga kitochi kokora kitochi ko batoko gendera na barabwase okonyora chisemi chiabo anamono egento ngero muibuli abante kumanyanga chisemi chinigo chibagire ase amagana amini ebikundi bitatu ikundi etangani gekurunga STEM ekibwate sciences technical education abo igo maths mwancho muligeli kwagende gikundi gebere chisabu no chirabo kwagende gikundi gya kabiri kibwate social sciences asechire natural chia gikundi kyubako nyara kwa bakurigilia ngakia abana bakonyara bakora creative arts no era abwe sense mili ya gatatu na ndeka magotwara nichi wasoli ngo igwete ngo mupiro kobe kwegeti barigere baranga kyonye maete kwa kechenga onya tumaete kwa kechenga barigere nga kinga kyoko nyara kwa bagukolika gukubwate karamu dirikale twagatebu nga inuka nagoteberere mepira abu abana bande bagoriki gosoma bali abana bande gosoma bali akibone mepira gebwate semo ya bene asichi semi chi abana bakwachimanyire wachimanyire ngakiende twabwate club kyale gurugu debate club kakinanjete sana nanjete kogenda gwingiririo rege songo lirina litwale gukina toroche baborengo nande tali twale kuligiririe TV twale kubaigwa se radio koge ndoro nayo kwamanya gotebe ngia oje yumubungo yubwe chinsemo chia asigete twale kurangirania ababunge bona abana aba bono iga chisemi chiabo biri twagakorire chigete chikamagoika chi debate chikabora debate si chiarenge ebinte binene sana ekero nyote ntwe school na renge ari kurukwa mali ba page school eri na kinete kero na rengo moke na renge class 3 class 3 na class 4 kini class 3 na kolide debate bare goteba it's better to be a farmer than a teacher it's better to be a teacher than a farmer ila bimtona ikirete bano girina rengo moke kakina asini ni nkarambika hiyo kirende no mkono no ena sebita seni beito ongo mbali bakora bika bado tuara inyoranga itwaru itira kirende ne gintu kyarenge kyale kosemia abantu nabigo igoro litskuri igoro na ibetiko gukwanire igoro yeti certificate nabigo chiri result slip cyabo rokiwa bali ba grade 9 batewanga ati bali guchikonyara certificate cyabo nigo baguchikuya guchira result slip kerba guchikokora bono amasomo nali bakonyora certificate nabiri gopa batete na aba grade 6 bachikoganya result slip ne chechiche tumanyanga ngakibakogenda rinde bande bachi bachenji kuchi school ni manyate boigo lakini abana ambaire gento iguru kwi unique number eko ba identify nambe yenero kogenda nero
kwana gosoma twete kumanyanga goikera ni bale gosekera kwa munganyiri kwa murusiria chi transfer chi school abaibuli bane bale batagete kumanya unde ubwate bumanyira bago gonyora libaga na bote tebiri tukulindura achega iga egare tukwanire chisemie chi asobwaga letorenga kia bana bagonyara kwa bagosoma na nemono rinde urera abantu bate abangamba bwati kende gento bwate no umulimo bororo dayani gento keroro umulimo bororo bogotebekana boniga ne chisemie mwanchu muligina bagonyara kwa bako kwana na intu ase nambelie studio egare tukuliro mu 0788666663 ase mambia bono na ande buna nagote abageni baitoni go banyara ko bagochererwa ase jamwe mambia bono ni bondoche bana go tebinga baisire gwikanga igara kinende senchirili ya bera Diana ko tebinga abasaba rero nduje gukwana barabuna ndigereti senje biro dakinende na gatebiri ngo mwancho muligeli ande mono onye kubwate kerengera likende nabakonyara ko bagotebya naro like message gaiga naro rire yakire era kwananga chisemichi kirawo chirigereri boronge tikandara ateba ateba umanyete ense ya Kenya neyo kolonji ebinto na ande yatwale gende igurugwe blueprint leo ni CBC kesho ni confusion na ndo mateba kwa hivyo inaweza Kenya kweli hii mambo don't think so maybe they have to plan again aiga kare gotebanga ense ya Kenya erese birengera bya yairo chinense gendete kuigura ebinto tu akini asa gotebanga nigebwenete kuruberia na koranga akikunyara kabage kugenda busio na ebinto birubikaniri mwancho muligiri urara gotebye nigo tutigaleti Diana take ya metigaleti endo cheno yo minto ga somtanda ofepo atebanga obo bebuka omucha somo chando ore no morobiro yo CBE neri aborokiwa barabake aschi skuru nabego nabakwimurungania nabego gagotebanga nabaiboli tibarabo mundu manyabya omurobiro yo neri bya ande serikali nabego barairana barabaiboli ribaga banari bakuyukwanira nabego banyari bagosemi go igoro yo murobiro yo OCBE tmetinga yo mwanchito mugire kiro bwato mwana gusikago inga kwikira boniga kwayo manyiro morobiro yo OCBE buno kwiro mwana ngo kwa manyire buna gukora emirobiro gusemeremo agwekero ko moro kya tote bangana assignment chiba kwegwa kuri ase school tmetinga ngaye mwanchito mugire wikira boniga kwa bwatiro morobiro ya okoro kwa nga CBE tmetigose kwa you understand ribya buno moiboli no enekero kwena na assignment yeah okay Wanchu muligeli aigana soko TV omurobeli na soko bwakire Diana tutarakora omurobeli ndikotebunga abagani baito bare sensemo ya kabiri studio timanyetinga mu producer ito danchirane atoire asomoti mukoro musini ni sana tumanyanga ngankikeli kegendreta nene mono tumanyanga ngakitogokora asenchira yo wikiranu asemambi abana onye kubwateri ibolyo obosemia gusekero kende gyonsiguro yemiroberi yaitu yensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukurye email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi Ensoko TV oboroso womoguse Mukabora ingerango oyechigosori yabarire We've never seen anybody win 3 in a row. Bona omwancha omurigereria ayabuno mututire bwechigosori ao nobe na kirengencho yokogokera Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Egeteseni kia Ensoko TV Bona nge guchunchugere gokwariganiria na gokwerera chigosori ao obwikiranu Tomo cha kubwata etariki 90 Daniel Omwaga
gose kogwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosari webegi iyokorio keraritko orio chimamosi igochakera egetone gichinze sano na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori amo nabanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori. And he's awarded a penalty. Enibo nero ekogendia obonda bwense na kigekogera inche buna Frida Kerubo na imokire egetambukiro na kongaria ase chichiro koine kebuna ngoko manyinde na kiuchumi ya Kenya egokina na ki amagori ebinto ale na boigo merobelikiria serikali ya bekire koine kebuna uchumi ngogendererere umerana na inchekera litkoria Jumatano NCMO na boigo chinsa isato chamargoba asitorabe to wesemia amange. Digambate viasitori Painapi kuratiga asa maleta nkuru kumilka sibira daiga setore iga kuru kwa Ensoko TV ogoroso bomogusi ikaransa toya mutwensi tobwaterane unana nyore tomwanchu no moga kominto nigo yaringe sasa vaya moga sari taoni nigo yaringe sasa vaya moga sari taoni. Magega ya televisioni Ensoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabo konyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke aseriguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Mrna nabalibe chinguru elikwe manyabo na wataka kuchitana nye chiense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kige kos kiamesa yamangana mayia. Ensengongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igogo kumanya ayarabega gwateka korwa ase omuchomo neno Nairobi erietariane Linet Nyambane Omuchomo neno Nairobi Kisii Nyamira nechingongo chinde chense ya Kenya abari kibaitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano emanya mange nabo igobwatira n'Ensoko TV koigeka chinginjo cyomugusi Ensoko TV oboroso bwomugusi.
Iye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Mwancho muligili bw'Ensoko TV murubili n'Ensoko bwakire nateba bageni baitongo ikabarenga na irobirende yabeire egasi engongo sana otabugeti chinsa 10 oikirane asemeremo nabo gocha goika chinsa isana na ibere chiamu gasfanyore abantu baragire bakurire basoase egasi ekira lituko lakini abasaye ntagete baruriba mbahe libageli babakwani at least babateye barabumba rabi none nkwana twari gutware mambi yabona ntoko nyara ko batoko etware senche biro chakere kurwa sesemo ya mate nyara ko bagote abaye nka kyokorokwa nka yokorugusiye kenyoro na nene mono aiga Nairobi asogosoma ekara n'abanafunzi nabwate mambi yabona Soko bwakire Samarita Ngoro kunga Frederick Maseki Nsarigo. Nje no mwanafunzi ase skuru ya Kenyatta University. Nkankeroka Kisii County Nyamasibi. Okay. Very young lakini kegusino kimanyete byangu si osomerete? Ngusi nsomerete. Primary secondary school? Primary secondary school. Okay. Ngusi. Okay. Yeah. Nkiokole university ya Kenyatta. University ngosomera obwalimu bwa English literature. English literature. Yeah. Nino muchi gosomia abana se CBC ya Chirenyi? CBC ya Chirenyi. Nindi to uchi gosoma. Okay. Yeah. Madam. Na etigango ya libageli bate yo muligereri lietari ya onkanga yeberate. No twanyuru lende Ensoko bwakire lende naboko batefye gakyokoro. Bwakire Ensoko Samarita Ngoro honest. Na ndininde very honest. Alafu matunda. Seito Masimba. Okay. Na ncheno mwanafunzi Kenyatta University. Okay. Igono bogo ntebia kene ngimwanyo rupi honest. No. Njena honest into bwata marieta toka da twa picked my to setra ya rokechi doing words chire. Innocent na honest. Wono lende. Na university whatever delie. Kenyatta University. Okay, ngio somera. Obwarimu. Geography CRE. Geography CRE. Okay. Mpia mono mwancho muligereri abana bwa bagende twa bwatese mambi yabono. Gusiari bantu bale murakwani abantu bale mumanyetororo. Tochiko cha gukwana buronge. Mumate mwatwali gesa kukino kera online ntotete cha ukimanya yabono mambira batutage kwanese chinsa chialire. At least abasani baino mbaroro bali baroro murabatebye and perhaps you can even give hope n'abantu bale gusinga kichisem chinu muchirete. Aboro kia baino mbayo birasime. Lecturers mbayo. Chikomrade inji bwateme chando yabo. Nabugo sabira ni 5 bob which gusiye chichi. Asante sana. Tigatotebe nga ngwetera tore challenges unabasaye. Na it has not been easy teraba raisi. Nairobi ya kirege into the standards of living buna tomenyete bugima no boko. Buna basaye togoteba nga our voices echire suppressed by the government. Ntori kwegweka na isika ntu abanyene tuatemire. Honest matunda nyari bali masaba akoru. Frederick Masaki nyari bali masaba ngoru lakini tunaumia kama vijana. Which is the way forward? Kera mumiete honest. Way forward. Wono gusonuko bwatera namo. Tocheamo puntu buna basaye totebe na kitukumie like buna tumiete iga torore na kitogo konya the solution. Si togo teba like wika tuigwekane. Na induntu umiete na induntu tariko raisi. Tariko raisi. Teri raisi. Teri raisi. Aya karua maiga bona tukuru murobati. Tigangwa ni abasani bane kurwali school babo Mike 001 omoigwa nero ntebe tinga lazima gingo ike studio I shout out to him
my parents, mami Gladys Nyachani, my dad Malak Maroko na bakwanire mambia bono. Pia mono honest. Na inche na nari ngugo chaiga na tevi tata na mama. Ngo bandi live. Na guess mparigerereti ngo kwani tata Elda Kefa, mama Salome, my sister Ruth na my friends na Adrian. One spin na bakwaniri. Okay. Mbia kegima aso wikirana. Asante. Chinga kichiagera. Asante. Tete mwenda bono moros chinoti chiritwa bwate chintambe moto tebi bwateire mumiete comrades. Moche moto tebi ngakimurigeretie mokora maunchuriri. Matenga kiya maega abasaye university na ubarenge the alternative voice. Mwachira so mutandao. Cyber security laws chiachire boneli chikolire kwanya no mu express ali mutandao ngakimocha gakora. Na ande nchira kili muroche iranyale ko bagacha mwensi. Libage link chembaye. Asante. Wiki watch. I have promised you a wiki watch. Lakini moja mapema. Ndokonyo. Na wala atagete mukwa no muligereri yararego mo admit mo konyorwa buna kwiguru mwancho muligereri nigo tole na whatever masaki. Okay, na honest matunda na ande na teba tigamba yali bagaba kwani gekogera lende nonye chinsa chiachire they are honest na ande nabana bale narolire bale burunga iga batebire ngimechando nero baumietre ndabayibuli na mokoranga kimokora na buranyore bachikoganye fera akeba maye gochita undiganganjirane igolende eikego chanto cyo tutware libaga tukwana baro narori kimusige itumba kimanyete bya eritunyara kuba tugosanga se obwikirano otwalinge na Diana toldino ale SSM yakabire y'iki kamera nindo chegalia SSM li Rosemary gagukwana umuntu ulionde nga horo nindo che SSM John Tess John Kebati na mono kwikira butwanyara kwa tukuru muri bwensoko bwa kireli Italia Nero Senti nyango tumira na mambi tunyara kwa batugukwanira ebinge mambi tutete ko ligireli yobolimi bantombale bakamete Nairobi abakora obulimi bagandate gosimika chinyeni rero nchiri kurugusi tiga tukolera abo moncho muri gata Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Nuganete byome bitingu bitari kuboneka na kogota bwango ebyuma bikomenya asige kigetambe na gokobo kwali bya asemermo yao company ya Davis and Shutleaf nero munyangongo asika kimyaka 52 na kianda asobonia bwebyuma ao byubuye bwekerengo kyayuro aseriguliriya nigo bakonia chimota chipambu chiamache ekyo gusyalira bimeli amache chigenerator chisola panel amone chimachine cyo gukenura amache nkwaga bari swimming pool na kugisibya nkoni baramalyogo yo gukenura amache asumu cyo busongo Davis and Shutleaf nigo bagutuka samaga cha Stage Plaza ayarigirnitie negedesenya kanege chigali asamange wakirisimi ase namba 0708623645 gose 0711